Skála þetta við mig að Skál Gleðilegan þriðjudag Gleðilegan þriðjudag Og gleðilegan þriðjudag Hvað gott að vera komin aftur Birgir Vá wow. Maður býður bara til þriðjudum Já, þetta upp á staðan mín Já Og eins og við sjáum Góður orðu, þá auðustóll hérna á milli okkar Auðustóll, hann ekki auðustóll lengi Nei Það verður heldur betur fyllt út í hennar stól Heldur betur maður En áðurinn að fara lengra út í það, þá ætlum við að kynna til leiks styrktaraðil okkar Já Hér í kvöld erum við með Coolbet að sjálfsög Þeir eru búin að vera með okkur frá fyrsta degi Og það til mikils að vinna í kvöld Heldur betur Eins og fyrir daginn Það eru 50 eurur í bóði fyrir þann sem að leggur gest okkar á hólmi Þó það verður nú kannski erfiðar nótt á þér Það getur ekki að voru erfiðar hér á landi, það er bara svo leis Þess að íslenska geitin Já, íslenska geitin Já, við fyrir kannski nárum það eftir Já, það er þá sálma eftir já. En 50 eur í búið fyrir hvert þann sem að leggur gestir okkar á hólmi Og það eru engar Er engar getur takmarkanir í kvöld Nei Hver sem er skor Eða það er ennþá aldurs takmark Tvær, eina sem við býðum Já, sem sagt, það geta allir skora á, geta allir unni vinningin Það skiptir engar máli hvort maður há stig En þú verður að vera orðin 18 ára til að geta unni vinningin Svo erum við Dominus og það Dominus kommenti á sjálfsög á sínum stað og hérna, senast gleymdi ég að velja gott komment Já, ok Ég stend mig betri kvöld, yes. lofa því og svo erum við að sjálfsög Green Diamond Rétt Green Diamond Green Diamond Okkar menn, klikk ekki Sérstaka takk til Benedikt Markastjóra líka, en þá er ekki eftir neina að býða Birgir, þú tekur fyrstu skák Getur fyrstu, alltaf vandræðilegt að koma Já, leiðum fólki að koma sér fyrir Já. Og hella upp á kaffibolla Mér finnst það ágætt stundmöldmönda regla Heldur betur maður Ok Já, já, held ég fyrir Það ekki nýtt Nei, nei og það búta best En já frábært að koma með ykkur hérna Okkur hlakka til að vera með ykkur í ykkur í allt kvöld Við leiðum einmitt að tala um rétt fyrir þátt í þá en að Þegar maður var yngri sko þá beðið maður eftir helgunum Núna beðið maður bara til þriðjudaginn Já Það bara svoleiðis Og eins og ég var að segja, það rosalega erfitt að koma undan gest okkur í kvöld sko Það Já, þú ert að hitti fyrir Kaló í kvöld sko Já, þetta dóldi þannig sko Ég myndi setja þig ef ég ætti að setja þig á tónlistilega mæli hverða íslenska hljómsveita, skáklega sig Það var ég svona Maggi Mix Já, það var ég svona Maggi Mix sko Ég myndi nú alveg setja því á Nei, gesturinn ekki seinni kvöld, við ætlum bara að kynna hana aðeins inn Já, það hérna, ætlum að leiða fólki að, eins og sé, helst sér upp á kaffibolla og koma sér vel fyrir Já, heldur betur Sækja teppið Já Já, ég sé að Markus var í mættur og Arna Mílutin Já, og við minnum alltaf það, eins og leiða kannski mér að koma inn á án að hver var ég challenge hann Mér finnst geðvitt að fólk sé að spurja hérna, hver er gesturinn í hástíðum Það er alltaf, já Gefum sér 5 mínútur, en þetta er sleggja, það er bara svoleiðis Já En áður en við komum að gesti kvöldsins já. Að kannski að þú bara segir fólki, hver er gesturinn okkar næsta þriðjudag? Já, næsta þriðjudag, það er ekkert leyndamál, þá verðum við með hérna Benedikt Jóhannsson Jóhannesson Benedikt Jóhannsson, já, fyrirvændi fjármálaráðherra og stofnanda Viðreisnar Rétt Þannig að það eru mörg játn í eldinum og En ég verður nú að viðkynna, ég sko gestur hún í kvöld Það er gestur, sko Við erum að reyna að fá hann lengi, líka Já, bara eiginlega Hann var svona eiginlega Það var fyrstur á blað, mætti segja Já, þegar við byrjuðum að kortleggja þetta stream og teiknuðu upp alls konar sviðsmyndir þá var þessi maður svona fyrstur á blað Já Þannig að Herri býtið, ok, allt til að ekki gott Allt til að ekki gott Já, herri, ég var líka, það sem ég klikka á seinast Já Var að ég var ekki nógu duglegur að lesa kommentin, sko Það fór margt yfir, ég ætla að reyna að vera duglegur núna, ég lofa því Já, endilega, það skal ég gera það Því að við elskum ekkit meira en þegar samtalið virt annað kommentanum Nei, virkja samtalið og Sko Þetta er mikið sem vinna í kommentinum Ég verð að segja það, sko, það er Ég sé valla hvað að kalla þið með hann inn á borðinu, sko Nei, ég kalla þetta nú eiginlega bara afsakarni, sko Já, mögulega Eða þetta flugur eyrun á mig, sko Mögulega En já, þarna Við minnum enn og aftur á vinningarnir sem erum í kvöld Það er sem sá Hinn sami sem sigra gestin okkar
fær Coolbet vinningin, 50 evrur gjafabréf frá Coolbet. Svo erum við skemmtir á það kommentið. Ég er svo peppar, ég sé að fólk er byrjað að hrannast inn. Mér langar eiginlega bara að fara að kenna gestin inn, Birkir. Já, þú mátt alveg gera það, en ég vill helst ekki leifa hörur að sjá gestinum. Mér langar ekki að leifa gestinum að sjá stöðuna sem ég er með, sko. Hún er ekki bara marga fiska, sem menn segja. En hann á mínútu eftir, þetta er alltaf styttast. Við erum tilbúið intro fyrir hann og fleira, þannig að við ætlum að leiðum mér að klára um skák. Ég er að taka þetta. Kósi teppi og allt það. Já, menn geta bara skák. Ég er hættur að þeima í kvöld verið kaffi og sígó, sko. Já, svona, já. Það er ýmislegt sem bendi til þess, en þú ert stöðulega séð að tapa. Ha, ég kalli yfir kall. Stöðulega séð að vinna. Ég þó líka þegar fólk er að segja eitthvað, var ekki þetta oní, það er ekki bara allt verið oní í allir skákinni, skilur, þú veist, það er bara Gauti Ballmættur strax byrjar að gera tilkall til Dominus Commentsins, sé það. Já, let's get down, let's get down. Ok, nú ætli ég bara aðeins að let's get down, let's get down. Ég trú ekki þess að ég var að koma eftir þessu. Við erum strax konum með alvöru tölur, ég get ekki beðið eftir að kynna gestinn. Já, þetta er að styttast. Mér leiði nákvæm eins og þú. Já, maður er bara, Birgir, hætt að tefla þannig að drasli þitt. Ég skal bara reyna að klára þessu fljótt að ég get. Ég ná getur því. Já, hérna segir þetta, þetta eru tveir varmafræðingar. Já, já. Ég og Leifur eru margt, en við erum seint sakar það. Ég held að það sé alveg þetta. Gaman að fá Kristofur Óra inn. Ég veit hann er að vinna hópverkefni núna, sko, sem ég ætti að vera partur af. Herru, það er spurningin þá. Þriðið dættir. Loka tölur í Champions League, hvernig fór það? Já, ég vil geyma þetta fyrir gestin. Taka þessi umræður, af því ég veit að hann er mikill fótboltaáhuga maður, sko. Mikill. Einhverju en ég er að taka þessi skák. Magnús Karlsson Ísland, sko. Ég held það, ég held að þetta verið fyrsta kvöldið þar sem við verum með 100% skór. Strax byrjar í yfirlýsingunum. Mér finnst ekkert að það er, sko. Já. Senta, ég heyrði líka okkar mann henni í stúdíunum bara taka andköf, sko. Yeah. Okay. Já. Ok. Það er að stýta stýja. En ef einhver, sko, já. Er ég að jinxa þetta en Let's get down, Já, luft. Luft er góða. 1, 2, 3, 4, já, reyndar, 1, 2, 3, 4 líka, hana. Ok. Það er nefnilega ekki bannað. Takk, gestur, hana, fyrir þennan. Þetta kom fram áhorfenda í sal og nú leikið þetta E4 og það er cozy teppi og ég er búin að vinna þetta. Og hann, viltu ekki bara falla tíma? Já, ok, Yes, sir! Ok! Leifur. Byrjum bara rólegir. Það er komið að því. Það er komið að gesti áttarins og nú keyrum við allt í lot. Ok, á ekki að byrja að kynna hann inn að þessu. Gestu þáttarins er engin annar en besti skákmaður Íslands, ég vil meina og Leifur vil meina fyrir og síðar. Stórmeistarinn, langstíða skákmaður Íslands, Hjörvar Steinn Grétarsson. Ertu velkominn? Velkominn. Fúna að hella þér upp á kaffi. Já. Kíkar út í kjáttinu. Aldrei verið betri, sko. Aldrei verið betri. Það er þetta að rosa skákgrindar. Bætum úr því. Ég get ímynda með það. En ég held að við séum bara, heyrðu, það er komið. Já, við byrjum wow. Ekki að vera í endanum. Ætlum við vera að hjóla beint í 2-4. Nei, geymd hann aðeins. Eða Fáum aðeins meira teppi. Mér langaði að spyrja út í meistaradeildina. Já, já takk, músi, já, okay. Hérna Bara vera músinni? Jú, endilega. Sko, ef ég var að horfa núna og ef ég hef horft í nokkur skipti þá var kvöldi sem ég myndi vilja skora á því að þú fær ekki oft tækifæri til að spila við eða tefla við besta skákmann Íslands. Nei, heldur betur ekki. Sama hvað þú ert góður í skák þá er það bara að setja það á félagsskrána, það er nú ágætis meðmæli, sko. Já. Já, svo Ég held að þið ætlaðu að halda blarinu gangandi og ég myndi bara þurfa að tefla þeim. Já, það er dóttir þannig. Við erum alltaf að erum bara
bara rétt svo alla aðra gesti, við erum náttúrulega að reyna að fara að grilla þig og við erum með nóga spurningum handa þér. Já, ég er að fara að máslipa einhvern tímann eftir þér. Já, mér langaði svolítið bara fyrst að fara í smá, hver er maðurinn leik, Hjörvar? Já. Þú hérna, þú ert úr Rímaskóla sem eru sovjetríki okkar Íslendinga, hvað skákula var þar. Það eru hérna, það er stórveldið. Já, það var mikil áherslalöð á skák þegar ég var yngri og skilaði sér ágætt sár yngri. Og já, ég veit ekki, þú veistu, þetta Helgi Árnason kerði þetta áfram á sínum tíma. Já. Eins og við vitum það er þetta bara skák kerði áfram á fáum höndum. Rétt. Þannig að eins og Birki þekkinu manna best. Já, vá, wow. Láttum við þekki. Hún er að sinna skákkynslu síðan hann kunna tala. Já, þú byrjaðir hvenær í skák og voru einhverju félagir með þér í þessu eða? Herri, ég var 6 ára. Nei, ég var ekki mikið félagir, sko. Ég atna, bara skák átti mjög vel við mig og var alltaf góður í rökhugsun og góður í starffræði og síðan þetta verður svona sigur tilfinningin og hún verður dálítið ánabindi. Þannig að bara, já, ég ákveð að halda áfram og síðan fær maður að ferðast alla Evrópu. Og fara að gera ýmislegt sem að krakkar í fótbolta með hans fá ekki gera. Þannig að já, ég hélt bara áfram og gekk bara mjög vel sko. Og hvenær kannski vissiru svona sirka bara, heyrðu, þetta er mitt sport? Var eitthvað svona eitthvað mót, einhver sigur eða eitthvað, var eitthvað svona moment svona að þú bara vissi bara, heyrðu, þetta er ég algjörlega? Nei, ég geti líka sagt það sko, mér fannst ég ekki geta neitt framan á sko. Ég var norðurlandameistari, hvað, 10 ára og 12 ára og 14 ára. Mm-hmm. En mér fannst ég samt aldrei verið neitt sérstaklega góður og ég kannski sýndi ekki svona einhver potential fyrir en ég var kannski svona 15-16 ára. Ég eiginlega bara datt á mjög gott raun og pakkaði 100 stig ári og mm-hmm. svona sildi bara nokkur hratt í alþjóðlegameistaranum og síðan í stórmeistaranum í kjölfarið. Já. En auðvitað kannski það sem er erfitt við að alast upp á svona, í svona litlu samfélagi er þú verður að geta miðað við einhvern annan en bara Jón Jónsson sko. Einmitt. Ef þú gerir það þá varst ekki bara að komast neitt. Það verður bara annar Jón Jónsson. Já, þá staðan verður bara. Reyndar Jón Jónsson ömurlegt dæmi sko, það er allir til að vera hann. Já, En hvað var það skákina þá þarfti að geta borið þið saman. Ég auðvitað var með mínar, svona mína keppin auðvitað, sérstaklega í Svíþjóð, Nils Grandelius, mm-hmm. var gott dæmi, frábær skákmaður. Og ég vildi aldrei vera síðri en hann. Og það var eiginlega kannski svona turning point hjá mér í það að verða þú veist, tölvöld betri, sko. Mm-hmm. Nils Grandelius, er hann ekki búinn að vera að hjálpa Magnús Carlsen eða? Mhm. Já, þetta er konur 2007 núna, sko. Hann er mjög góð skákmaður. Og þegar ég fór í Vestló, þá fór hann til Sovjetríkjana. Einmitt. Kannski þetta er svipað skóli. Já, hann er ekki 12-0 í Sovjetríkjana. Það glemist. Jæja. Herri, ég ætla að taka fyrstu spurninguna frá Gauta Pál. Mér lagar áður að kemur það. Já, endilega. Hjörðu, varstu ekki kóngurinn í Vestló? Fyrstu var svona góður skák eða? Nei, wow. Alls ekki, sko. Ég hélt mér til fjés, félagslega. Ég var svo mikið að ferðast og ég átti alveg minn hópa vinum, en ég var ekki svona þessi típiski vestlingu, sko. Alls ekki. Nei. Ég hefði, svona eftir að hyggja, hefði ég átt meira heima í MR, held ég. En ég var bara alltaf latur námsmaður til að vera í MR, þannig að ég fór í Vestló. Mér fannst þú alltaf algjör töffari þannig í Vestló, sko. Mér finnst ég sjálf mjög kúl, sko, en þú veist, það er Já, tökum við bæta. Það er svo hörku skák samt, smá klöðarskaparnir byrja lógin. Já, er það Markus Stjórn sjálfur? Markus er nefnilega ólseigur, sko. Jæja. Ég brett mig oft á honum. En hérna, já, það var líka, þú veist, ég man þegar ég var Polly og ég man það var Vestló og MR, hérna, bara dagurinn, alls konar leikir, hlaup og mm-hmm. reypitók og kappat og eitthvað. Það var líka skák mm-hmm. og ég sá það og ég sá því og ég var með stjörnir í augunum hann, sko. Þessi maður fær allar stelpunnar sko. Já, þú varst örgulega svo einu sem varst með stjörnir í öru. Það var bara mamma gamla og þú. Nei, þú veist, þetta var alveg gaman. Mér leiði alltaf við svo charity case. Maður fór hann á svið og teldi við einhvern emmering sem kunni ekki manngangin. Já. Og veist, alltaf mjög gaman en já, þetta var svona alltaf skrítið væp. Þetta var alveg svolítið. Þessi CSX leikur, hann á skilið fólk orðuna, hvað hann var lélur. Hann á engastóðu umurleikunum. Nei, þetta var alveg hrikalegt, leikur sé þeim allan daginn. Hann er þetta lítur að hann bara gelda hvíta biskupin sinn bara forever. Já, getur ekki telt svona passið, þú ætlar að leika drottningin út svona snemma og ætlar að segja bara ekki koma köllunum inn út. Basically, þú ætlar að tepla svona móti geitinni, þá getur alveg bara farið og vaðið kósið tepp. Já, við höfum eftir að taka þessa geita umræðu eftir, sko. Já, það voru teki, Herra, það kom inn ein spurningin frá Gauta Pál í kommentunum. Tökum tjápa líka eftir, ég gleymi ekki. Góð spurning frá Gauta Pál. Hver er helsta fyrirmynd Hjörvars í skákinni, bæði innlendur og erlendur?
Það Helgi Ólafsson. Já. Bara without a doubt. Hann tók þitt alltaf svona í... Já, já, hann var bara minn sensei, sko, þú veist. Hann var Mr. Miyagi, hann er ég var, hvað sem hann hét, mann engin. Nei, líka bara framlega hans til íslenska skákar, eða bara skák samfélagsins í heildinni. Það bara, og sér raun ekki jafningja þar. Nei. Og eins og ég hef alltaf sagt, þú veist, ég hef aldrei úr stórmeistari ekki verið fyrir Helga. Og það alltaf eitthvað sem að... sem er öðruvísi, þú veist, sumin árangri, sumin ekki árangri og Helgi var svona kannski munur ná á því að ég myndi ná árangri ekki. Mm-hmm. Þannig að klárlega Helgi Ólafsson, hann er einu sem kemur upp í hann, þannig að sko. En síðan við þetta nefna Magnús Karlsson og Gary Kasparov. Sem erlenda þá eða? Já, sem erlenda, en ef við þurfum að velja heilt yfir þá Helgi, klárlega sko. Já, og hann á alveg heim í þessi geita samtali sem við erum að taka eftir eða? Já, klárlega sko, já. Bara ef það geit þá Helgi að nekstaðar sko. Já. Þessi leikur, hérna F4-ir. Já. Ég veit það bara á því leveli sem ég verið að tefla tefla á, svona í kringum 800, ég hefði aldrei séð hann leik. Nei, bara máli að ef að minn ætla að leika svona leikjum eins og C6, já, þá fá minn F4 í andliti því að þetta snýst bara um að grípa pláss. Mm-hmm. Já. Og sé líka bara coordinationið er ekki neitt og hann minn líka rittar í B8 aftur tilbaka ef ég ætti að gíska okkur. Þú veist, þú ert alltaf að berjast pláss, ef þú hefur meira pláss, þá hefurðu, þetta bara, eins og ég segi, veist, kannski meira svigrúm til að athafna þig. Já. Og það snýst alltaf leikurinn, sko. Þannig að, veist, ég veit að með svakeld frungaði núna og... Nú mátt að pæli CFM og okkur svona, ekki? Já, CFM er að koma klálega núna. Þetta lítur ansi vel út. Já, en það þarf að víst að klára þessar skáki líka. Já, ekki það að hjóra þurfa. Ég erum allir sem þannig að halda þetta er svona fyrsti gestur sem að ég get svona ekki komið nýtt input í umræðana sko, því miður og það er... Hvaða, hvað? Ok, ég ætla að bomba á... Heru, nei, Leifur, takk þú Champa League. Já, kíkjum á Champa League af því að hérna... Sko... Af því að veit að hér eru mikill fótbolta áhuga maður. Algjör. Lokatölu voru, ég vona ekki sé ekki skemmaninu, fyrir neinu sem ætla að taka þetta en City 2, Dortmund 1, Real Madrid 3, Liverpool 1. Hvernig var sviðsmyndið þín hér var? Kemur þetta óvart eða? Já, ég var reyndar að viðkynna að nú er ég United maður og ég er nú aldrei að óska þess að Liverpool gangi vel en ég hélt að þeir myndu slátra Real. Þú hélst það? Já, ég hélst að slátra, ég hélt að myndu vinna Real, klálega. Vantaði Ramos og Varane. En svo gleymistu þetta að Liverpool getur ekki varist fyrir sitt litla líf. Nei. En svo var bersýnilegt í kvöld. Og já, ég veit að allir byggjast því að City myndi vinna en Dortmund eru segir sko. Þetta tveir framtíðar leikmenn Manchester United í Dortmund, bara svo að komið fram. Já, Erling og Jadon. Já. Rétt. Já, spennandi að sjá hvert Haaland fer sko. Já. Vonandi ekki Manju. Hann getur valið. Já, hann, já. Já, sko. Er hann ekki bara einhver interrail núna bara að velja það? Jó. Heru, wow, þetta er, hvað er að frétta? Things are getting ugly, sko. Hvað er að frétta? Rott rotting að hásu þarna. Já, hann er gekið út. Sko, mér langar er ekki að gera þetta. Það er ekki hérna. Fyndi að, viðst, Ben Sjófi 2 og 2 og bara... Sko, máli er bara... Úrst að valdi yfir hann, Hjórar. Benedikt er mjög góður skákmaður. En hann heldur svo aftur á þessi með því að tefla einhvern veginn svona. Ég skildi ekki. Og ég hef oft rætt þetta við hann, hann heitir ekkit eitthvað laununga máli. En hann geti gert betur. Já, ég held að hann... Jesus, ég er bara máslipa í tapingum tíma, sko. Hérna kemur spurning, fyrst er Real rúmstæði Liverpool? Geti Hjörvar útskýrt hversu léli er Arsenal eru? Þetta kemur frá Kristján Ára. Já, þetta Arsenal ætti að fara að spila einhver aðra íþrót. Svo mikið víst. En ég hef samt alveg, veist, ég hef alveg trú Arteta, sko. Hann, er það þérna myndalur? það er ekki allir jafn grunn hignir og þú hignir. Það er bara ég er full að trúa á því. Já, ég veit allt um það. Get in! Okay. Bingo. Nei, þú veist, ég hef alveg trú á þessu. Það tekur tíma, þetta er ekki eins og þetta varir náður fyrir. Getur ekki bara skiptið þjálfara og óskar dránafi. Má velja. Já, veldur. Þetta er ekki skora á Þetta er ekki skota á einhver Chelsea mennina, sko, en Nei Þetta er bara liðinu orðin á sterkan upp, sko. Hvernig er teflaðið? Middleton. Lampard er nú líka sæmilega myndalegur, hann fekk bara ekki trausti. Ég segi bara, sýndi mig málm, það er eins og ég byrja, ég elska bara málma og
það er snýstur sko. Þá sjálft að þú og Abramovic að vera miklu vinir sko. En bestu vinir. En já, að hérna kannski fáum fyrstu spurninguna, Birgir. Ertu til í fyrstu spurninguna? Já, ég. Hún kemur frá engum öðrum enn Helga Ás. Hún er skemmtileg. Akkur líka í CSX. Hver er íslenska og hver er erlenda geitin? Íslenska og erlenda geitin? Rétt. Hvað skal ákynna var það? Íslenska geitin. Sko, það svo erfitt að meta þetta. Ég ætla ekki að skorast undan því að svara þessu. En hvernig horfir geitið þér? Þú ert bara að tala geitir auðvitað consistency. Þú veist, þetta ekki, þú getur ekki verið Van Dijk og átt bara eitt gott tímabil. Það varst ekki geit. Úff. Frábærsamlegging og alvöru pilla. Þetta pilla. Vil mig að taka þessu svo sem eins og mér vilja. En af hverju þarf ég alltaf inn að byrja að hugsa? Næja. Þetta alltaf milutinni. Þetta engir aukvisa sem eru búin að skora hér auðvitað í kvöld. Ég ætla bara að tefla passíft. Sjá hvað það leiði mig. Já. Nei, þarna, íslenska getin er sko, er erfitt af því að það er ekki hægt að segja að það er í raun ekki hægt að taka Friðrik Ólafsson úr umræðinni. En hann var bara upp á þeim tíma sem að það voru færri góðu skákmenn og það er erfitt að meta hver raunverulegur styrkleiki þeirra var. Mm-hmm. Þannig að fyrir mér er geitinn Jóhann Hjartarsson. Bara klárlega. Hæstur á stigum, náði besta með árangri og líka bara þegar hann kemur aftur á skákborðinu eftir guðma vita hversu langa pásu, mm-hmm. það var bara svona einhver klassi yfir honum. Og veist, þetta var svona pínu eins og Skóls var að spila eftir fótbolta. Það var ennþá betra að senda hann en Pogba, sko. En ég skil að því hún nefnir Friðrik Ólafsson og ég gríp þann bolta á lofti. Af því að eins og þú segir, þetta er oft svona, þetta er svipan Friðrik Ólafsson sem hún tala Pele og Maradona í fótboltanum, sko. Mm-hmm. Maður gerir sig ekki alveg grein fyrir, en þú veist, skora allt skáki með Friðrik og hugsa bara, god damn, hvað var góður þetta. Já, þetta er bara frábær skákmaður og líka bara frábær fyrirmynd. Alltaf vil til fara, alltaf til að spjalla um hann. Mm-hmm. Það er ekkert sjálfgefið sko. Sérstaklega ekki á skákmönnum sem að uppdur hópa eru introvertar og furðufuglar á okkur ólöstu. Rétt. Og erlenda geitin? Erlenda geitin er Magnús Karlsen. Já, það er ekki það? Jú. Getur ánægð með þetta svar maður. Og aftur út af framlagi hans til skákarnar, ekkert endilega af því að hann svo geggjar að tefla, þannig klálega geggjar að tefla. En skákin væri ekki á sama stað eða væri ekki fyrir Magnús Karlsson. Við værum svona eins og Íslendinga, við værum ennþá í Moldakonum ef að það væri ekki fyrir MC. Þetta er frábær punktur líka út af því sko, þetta var eitthvað sem einhver kom að tala mig og nefndi við mig að fyrirbræði. Það var það að hérna það horfði einhver á Queen's Gambit, ekki satt? Mm-hmm. Og margir, einhver, já, einhver nokkur. Já, einhver nokkur sem við erum að horfa það og töluðu mjög vel um það. Ég vissi ekki að skák gæti að vera þetta að gera hann svona cool. Og það sem hjálpa líka er að Magnús Karlsson er svolítið andlit skákarinnar og í staðinn fyrir þetta sé bara einhver gamall rússi, skilur við, sem að enginn tengir neitt við, þá er þetta bara einhver ungur norðmaður, vel til fara, myndalegur, kemur vel fyrir, bara það eins og þú segir er hérna, við eigum honum mikið að þakka, sko, hreyfingin, myndi ég segja. Er þetta kalda kveður á Kasparov? Nei, alls ekki. Nei. Kasparov er litríkur maður, ég er kannski frekar að tala Karpov og svona minna, eða... Nei, veistu, ég veit að ef að Kasparov er að horfa, þá hann lítur að vera sár. Að vera alltaf ekki í samtalinu. Já, ég, hann er satt með 156 í IQ, þannig ég held að hann sé ekki greinandi, sko. Og kannski ekki að horfa okkur. Nei, það... Nei, þú veist, auðvitað, en máli er bara að skákin er alltaf að glíma við svona ímyndun á vandamál. Það eru það er bara viðlóðandi vandamál, skákarinnar og það er eitthvað sem við verðum bara að horfa á stjögu við. Og að hluta til elmaði líka að reyna að sína fram á það að skákmenn er ekki allir eins og þið voru að lýsa. Einmitt. Ok. Þessi stað er Mikael Bjarki. Mikael Bjarki segir Kasparov geitinn og Gauti Páll segir illa veiðið að Paul Keres. Ég þekki hann nú bara einna helst fyrir endatlapsbókina sína, en var hann einn af þeim allra bestu, eða er þetta bara eitthvað grín eða? Já. Herra, meðan Hjörvar er með þessa erfið og leiðilegu stöðu, þá ætti ég að spyrja hann að næst spurningu.
En mér langaði eiginlega að spura hann akkur að drapa þetta. Líka bara stöðuna ekki bara. Ef ég geti svarað í kallið minn, þá myndi ég... Það erfið hann í hjælt að vera að blaðra við einhvern skák og... Já. Ó já, það ekkert grína bara, að blaðra og tefla, sko. Á mótum hann sterkum anstæðingum líka, sko. Já. Það hrókur fyrir... Býtu. Alltaf einum lengra. Vá! Já. Einbit fín múf. En hvað gerir hún? Þessi er skemmtilegur. Ansi skemmtilegur. Þetta er helvítið tökkarli minn. Þetta er kalda kveðir að meðlutín. Ekki bara svona. Vá. Dississississ. Kaffasíkó. Þetta er kannski ekki alveg að mikið kaffasíkó er vel. Fyllir í hægum maður. Jú, skellur að segja kaffasíkó. Æ, hvað, djúvill ertu... Já, þessi krakkar, sko. Þessi fucking krakkar. Dís. Við elsku það að við hötu þó líka. Já, svona fyrst af hennist, já. Tjók. Þannig Ok, er þetta ekki, rúlu við þessu ekki fyrir bort bara. Þetta er gósi teppi bara. Arda Meldin, thank you for your service. Þetta er búið. Arda er eitt. Get in. Já, ó, ég er 0.02. Shit. Nei! Shit! Ég var ekki eins og búið að taka eftir. Þessi var rosaleg, já, þetta var rosaleg skáld. Við tökum áfram að challenge-um. Þú ert búið mig. Nei, Birgir í sig er eftir. Spurning nummer 2. Mikael Birgir, já, byrjum. Æ, hann búin að vera að fara í svo. Það fæ ég ekki þessi hvítt á, ok? Spurning nummer 2. Hvaða leikmann vill hérfa að sjá United köpa verið næsta tíðanbil? Og þetta kemur frá Jóni Viktor eða Uglinni. Já, herðu, ég vil... One player. Ég vil Holland. Já, hún er svona að hugsa út í boxi. Já, sko, ástæðan fyrir því er að það er þetta Pulsu Festival annað frammi á United. Martial, Rashford. Já, þetta er allt pulsur. Já. En ef ég ætla að vera kreatív, ég skal alveg taka kanti af Chelsea. Já, þú farið hann ekki. Nei, ég er ekki hlóðað því. Veit mig hlóðað hann. Ok, en þú sagst, ok, þú fengir að, já, raunhæft og tekur á Holland. Já, ég var líka alveg til Ram og svona. Hvað færðu Holland á? Það er bara spurning hvað sem mikið þegar að borga þarna feita ítalunum. Já, Rajola maður. Já. Sko, gæi fær ekki nóga peningum maður. Nei, það sem ég skil samt ekki alveg, það er klásúla í samningum við Haaland upp á einhverjar, hvort það var 70 miljón punda eða Er klásúla? Já, það er klásúla. En þegar eftirspurnin er svona mikil, þurfa þið þá ekki að geta þið þá bara Geta ekki gert sko, það er bara málið er að Það er bara 70 fast. Ef að pappi Haaland segir bara, hei, hann fer ekki raskat ef ég fæ ekki mitt. Allt umfram fer í vasana á Haaland, þú veist, allt umfram þessar 70 miljónir Er þið bara að bjóða leikmann? Já. Já, þannig að hann er að fara að sækja tjekkan. Þetta sé einhver ákvörðu hér að fara að tala svo Helgi Ólafs. Þetta er þetta, kandidati eða... Tala svo Helgi Ólafs? Við erum ekki að taka búlið þannig að krakkandir ykkar. Þannig að, ok, þannig að þú tekur Elinborg. Krakkandir okkar. Krakkandir okkar. Vá, wow, þessi er góð. Tíu skáka kapskókæmi, Hjörfa Steinn vs. Simon Williams. Það er Choose your fighter. Þetta er frá hérna Já, hinnum var frá Jóni Viktor þessi kemur á Aðalsteini Thorensen. Getinni Mútið Sam Williams. Það er vandalega vísun í að verið báður rauðarir. Já, það var það sko. Líklega einhver vingill á það, hefði ekki henni það. Ég held að ég myndi vinna 7.5-2.5. Já. Wow, þetta er stóru orð. Þetta er kalda kaur að týndi hér. Nei, ég held að hann hendi mér ákveðlega. Ég og Simon er mjög góði vinnir og það er ekkert að horfa lit, heldur bara fit guy. Og hann er með mjög viltan stíl og ég myndi bara kóla það sko. Já, þú ert ekki hræddur við svona viltan stíl? Nei, maður ætlar að hræddur allt sér líf og getur maður bara hrætt sér sko. En þetta er aldrei hræddur og gæði bara kemur á því í skák. Hann bara húss. Það er að klása sem það. Þú veist þér að þú veist þér að anstæðingurinn bara kemur ekki að sennlega því hot og er með eitthvað sem að þú er aldrei sjáður. Þú hræðist ekki, þú hugsa bara ég sé þetta allt saman, eða veist, ég hef ekki sé þetta. Nei, þú veist, skák er bara það flóki leikur að maður er alltaf að verða eitthvað mummilitli þegar að hlutinni verða eitthvað að öðruvísi þá það voru þetta helvítið erfitt sko. Þá myndi ég finna mér eitthvað annað.
auðvitað verður maður stundum smeykur en maður að tefla hvassa skákmenn bara, bara sem dæmi skákmaður sem hann var að spyrja mig í þann Jón Viktor, mjög hvass og skemmtilegur skákmaður en þú veist, það bara bara hluta þessu, hluta leiknum Mér langar líka kom inn á það því að þetta var hann á íslenski skákmenn Þá segir Auðbergur Magnússon hérna hvort myndi vinna titilin Dittinger Grandmaster í einvíð Það eru þetta einn í viðbót sem að gleymist aldrei umræðinni hann til Potkin hann eru auðvörur Hann Rússi það? Já, með 260 tímil við teldum einu sinni ég var 14 ára mjög góð skákmaður hann myndi sennilega hann svipast í ári í dag en hann hefði haft þennan merkað titil sem að besti rauðri skákmaðurinn er Þetta alvöru titil sko Já, og sérstaklega eftir Queen's Gambit Já Það alltaf allir að skákmaður séu rauðri Ok, næsta spurning hún kemur frá engum örmenn landslíktörunum Inga Þór Hann spyr Tjöldlega lillt maður Uppáhalds United leikmaður allra tíma Vá wow. Easy eða Það þetta spurning sem ég fengið því að leifa þér á svarni Er það Cristiano? Er það Cristiano? Hver ertu? Kallar þið vinn minn? Þú varst að tala Gingers eitthvað, það Skóls eða ekki Jó, hann Paul Er það út af horfittnum eða er það út af Nei, bara besti miðmaður allra tíma Fyrir utan Lampard, já Þú ert að segja allt sem þú þóri ekki að segja fyrir kinsko hann, var, hann næst besti við maður í sögupremi Já, Lampard er núna bara ná alveg freðbúndur í sko Já, við erum ekki að spyrum besta þjálfara Þetta er allt um að hann sé ekki hlapa þjálfara Hann er núna inn á alveg helvítið sem högg Herðu, Hann er vissar að loka sinn þar en ég get það Af hverju er ég með svona lélega stöðu? Að því að Birkir Ísak ja, er ekki... fucking vel ángríns Það er ekki þekktu fyrir að vera grínisti sko, því miður Hjóa, ég hef oft sagt þér að ekki vann með þetta BKS skóla Þú er aldrei hlusta á það, en ég byggði að verða Já, ég na, geti verið að fara að hlusta á það Já. Nei, ég verið alltaf að vita að Birkir er mjög frambarlegur skákmaður en... Nei, fyrst og minnst þjálfarið, kannski ekki Don't push it sko Nei, Birkir Ísak, hann þólar ekki hæli sko, hann bara mætir Herri, hérna... Markastjörnum okkar voru að koma með spurningu sem verður ekki lesin upp en hún Nei, heil, ég ætla ekki að lesa hann upp Ætla ég að setja lag sem að hérna tengist BTC Ætlar að setja þetta lag? Já, sjálfsögur Það fæ ég gjóskalæði mitt Jú, algjörða Þú færi það Hvað má bjóða þér? Herru Ég var búin að senda það að mér Næsta spurning kemur frá Það var, já Afsakki, góðvinni þáttarins Ok Elías Orra Hvernig undirbýr hjörfa sig fyrir stórar og mikilvæga skákir? Góð spurning Kjaftaði að þetta er komin frá Elías Orra Þetta var alltof þroskuð spurning Já, enda þurfti ég aðeins að laga hana til Já, ok Þarna, hvernig undirbýr ég mig? Þetta hjörfur Þetta hjörfur Gekkja lag Ég er að það Ég held ég verið mætti bara þá Veit skemmt þetta? Já, BFN lokar í hjörfur ofnar Þannig að sjá Sorry, það bara svo mikið einbyttum er ég Þetta er með stakt tríped Þetta er þrefalt ped Ég bara tefla eins og ég hef aldrei telt að það sko Þarna, hvernig undirbýr mig? Ég undirbýr mig mjög vel fyrir skákir, skáklega og síðan fer það bara eftir í, þú veist hvernig stemmingin er, skilur við, þá er ég að hvað er ég að gera? Já, þetta er hans högg maður Hvað Birki gamall? Hann er 2002 Hann gjaldgengur Hann á mörkur Birkir Ísak að fara að byrja gamla eftir það Vilji verið að búa til veðmála fíkla Það eru í nógu þeim hérna Já, þetta er að hann er 2002 Birkir Ísak er gjaldgengur Á ég legg inn á núna að byrja með það Ég get lagt inn á núna, ég get í einn app inn á Býðu Er þetta unnið? Er ekki viss Þá hækkaði talað sem sko Er ekki viss Hækkaði bara nógu vel í þessu lagi Nei, Nei Þetta er ein leið Þetta er ein leið Ok, shit Hérðu þar Sko, hérna, hrókur hér, Riddar G3 Hrókur tekur, tekið, er hann að fá drottningu? Nei, hann er ekki að drottningu Hva? Ok Ok, ég ætla ekki að reyna gagnrýna hjörfarina Þetta lítur ansi Ha? Býtu? Það er enni Minn maður búin að reikna þetta, það er engar ákvörð Þú átt bara einhverja rúf textaskýringar með þessu Það var hýnt að fá það er þetta Þessi erum við hér endar
Um leið að fekk lægi sitt sko. Daði Ómar segir er ekki hægt að redda hér over almennileg mús, takk. Já, heyrðu. Heyrðu, hérna kemur spurning frá starfsmanni Arjabóka, Bjarka Kramberg. Sem er bingo, takk í laginu. Það alveg verið maður. Ok, og þetta mjög góð spurning, merka þessi í leiðum minn. Æ, bara svo, já, og þetta góð spurning, ekki bara fyrir hann, heldur fyrir alla. Hvernig kemst ég á sem auðvitaðstan hátt úr 1400 í 1600? Hvað þarf maður að lesa eða gera? Já, bara heyri mér á Teams og við græðum þetta bara. Já. Wow. Nei, hvernig? Ég myndi alltaf segja að vera með fastarbyrjanir. Tefla það bara aftur og aftur, æfa sig í þeim. Ekki gefast upp fyrir gengur illa? Nei, þú veist, það mun alltaf koma eitthvað rough patch en tefla alltaf sömu byrjanir til að byrja með. Vera með sitt setup. Tefla ég bara nokkuð kvast. Er þetta ekki Jón Óli? Nei, þetta er þarna einhver allt Þú grýtt á myndina, svo Já, Nei, ég held, er þetta Jón Óli? Það með 1700 stíð, minnst það full átt fyrir Jón Nei, þetta er ekki Jón Óli, held ég Nei, já, bara tefla sem byrjanar fara yfir skákinnar helst Tefla hvað svona eins og ég, þá myndir hún Kísa svara sæki, sko Þetta er svo ESB umræðan Þetta ekki hægt að sjóta hún í, sko Nei, ég myndi tefla sem byrjanar, tefla nóg mikið veist, og reyna þetta bara að finna alltaf gleðin í þessu sko. Þetta á að vera gaman, fyrst og fremst, þetta er leikur og þá koma bætingar þar á endanum sko. Mér langar líka að spyrja þig, grípa hennar bolta að þú talar að hérna þegar þú ert að byrja að tefla sem byrjanar að því að í samvíkinu 14-16 hvenær átt að fara þegar ég var yngri, þá teldi ég alltaf D4 C4 Teldi bara í raun og veru ég vissi ekki einu sem ég vissi bara ég var að tefla drottninga bara ég vissi ekkert hvað svartur var að tefla ég seti bara alltaf sömu kallana alltaf eins og það var bara allt í lagi. Já. Ég fekk bara stöðla á baráttu og síðan fór hún eins og fór. Þú veist hvenær finnst þér réttlætanlegt að skipta byrjun og læra fleiri byrjanir er eitthvað tímabil er einhver stiga Starf. Ef þetta er markvist, þá er það alveg í lagi en oft er fólk bara að tefla eitthvað til þess að tefla eitthvað Þessi, ef þú vorst að reyna að gera það til að læra þá bara endilega go for it skilur við þá bara lærir við fleiri stöður og allt í góðlega með það en þetta þarf fyrst og fremst að vera markvist það þarf að vera einhver endarpunktur í þessu þú, veist, þú teflir sikilega börnin til að læra hana ekki bara til að prófa hana einu sinni og síðan bara leggja hana til hliðar þú veist eins og chess.com þú vorst inngöngu að tefla þar þá þetta enginn að undirbúa þig þannig að þörfin til þess að tefla marga byrjanir miklu takmarkaðar en ella sko. Þannig að ég myndi segja bara tefla sikilavörn með svörtu tefla nimso eða þú veist kungsindverja með svörtu á móti d4 og tefla síðan e4 með hvítum alveg klálega, það eru mistök sem ég gerði á sín tíma ég teldi segja ég fór að skipta alltaf fljótt yfir í atna, í C4 og mér fannst að hamla mér svona seinna af því ég fekk ekki sömu svona sama lærdóma að þessum opnu stöðum sem er mjög mikilvægt Já. Sérstaklega er að fram í sækir þannig að þú veist, þetta verður svona mitt blueprint hvernig væri að komast í 15-16 og þetta er veist, eitthvað sem ég mælt með fyrir mikið af mínum félögum sem eru á þessum sama stað sko. Ég held ekki að þetta er votta fyrir ég hef örugglega sjálfur fengið að gjalda fyrir að tefla D4 eitthvað svona þægilega stöður skilur þú veist að því að maður á það til að festa sig einhver þægindarhing bara alveg svo í lífinu skilur maður hugsa bara æ fæ alltaf þægilega stöður D4 en þegar öll eru botnið kvöld þá kannski ef maður ekki bæta sig sem skákmaður sem er alltaf aðalega drýðir sér Þú sem lofað er að tala ekki um lífið til jöfull Ok, en þú fattar hvað ég er Þarna, algjörlega, þú veist, þetta á ekki er þægilegt ef þetta er þægilegt, þá er þetta ekki til þess fallega ná árangri þannig að alltaf var reyna að koma þér út úr komfortzónu klálega Já. Það skiptir máli Eða varst með fleiri lög, en þetta var geðið ætla sem þú búin að hjarta þetta alls konar skoðunum það er hérna kemur ykkur frá, ég veit ekki hver þetta er hann segir þetta, nú hef ég einingist einu sinn telt kaskák í Hjörvar og með 50% rekord og veit í Martum skák veistu hver þetta er það? Þá vil ég vita hvort sé óþægilega að vera vélegar af húninum í þreyttu endatafli eða hlusta á EKE talum IA yfir þreim bjórum er þetta Þetta er einu Kristinn Eriksson Já, hann lítur að vera, en hver er með 50% rekord á móti þér? Er þetta Greinlega hann sko, þannig þú veist Við reyðist það með fylgi þegar hann teldi að mig sko Þeir eru varlega hann næsti þriði dagur hérna Já, ég verð ekki að staða sem þú rétt á það Ég þarf ekki að díla við þetta Nei, hérna Hef ég verið vélaði niður á húninum í endatafli? Hann er oft vélaði mig niður en ég held aldrei í endatafli Nei Nú er það orðin þungur óður Já Kettin
glæsilegt. Við erum ennþá 100p. 100p. En eins og ég segi, það eru hátt í 50 manns að horfa. Núna tækifærið fyrir Jón og Dubai að tepla við besta skákmenn í Íslands. Við elskum ekki meira Jón og Dubai. Nei. Ég elskum Jón og Dubai. Þannig að endilega, ef þau viljið skora á okkur, ég ætla að skrifa inn, eða Benzoman skrifar inn nafnið okkar, það er bara eftir myrkur. Eftir þessa skák skulum við fara að samþykja allar vinabinnir, þannig að þið farið bara live chess, skorað eftir myrkur og við tökum við áskorunum. Þannig að endilega þið viljið tepla við Hjörvarstein. Önnur spurning. Eru The Invincibles best of Premier League lið allra tíma? Er þetta Chrissi eða? Þetta er ekki Chrissi, þetta er Arna Mjölutín. Þetta er ekki algjörnallari, það er klart. En þetta er samt. Nú er engin aðsnámar, þetta er valid punktur. Þetta er mjög valid punktur. Fyrir utan þá Chelsea liðin sem hafa vunnið þetta. Ég sko að alltof, ekki fullus. Nei, þú veist, að sem liðið á þessum tíma var þetta frábært sko en hvað er besta Premier League lið allra tíma? Á þínum að það er United 2009, fakt. Er það talan þeir unnið á markatölu? Nei, hérna 2008-9. Já, það var þeir unnið á markatölu. Nei, jú. 2008-9, var það árið sem var Ronaldo fór? Var það ekki þegar Terry hérna kunni ekki taka víti? Ó, meistaradeildinni. Jú, vill var það leiðilegt. Besta lið allra tíma vinnur á markatölu með. Já, þetta var bara geggja lið. Slippi Terry. Nei, sant, þetta var geggja lið. Já, bara sorry. Bittu, hvað ertu með hana? Hún með Berbatov. Berbatov, Tevez, Rooney, Ronaldo, Scholes. Ja, þetta er alveg líf. Van de Sar, Neville. Giggs var ennþá í fjölskyldum matabóðum. Evra. Já, það var þetta nefnilega alla leikmuna. Þetta var allt world class. Eru Kaldakaur 99 liðið ykkur? Já, þú veist. Það var mjög gott, en það vantaði að setja eitthvað fleiri í þetta, fannst mér. Hjóra, hvaða mótil ertu? 93. Gullandar ár. Má ég taka næstu spurningu, Leifur? Já, bara gátt í bæinn. Ég er búinn að spyrra, ég leið að segja Einar Jóhann fyrr. Hvað var Hjörfa gamall þegar hann vann sinn fyrsta sterka skákmann? Og þú mátt eiginlega raun og verið bara að velja, þú veist, hvena á svona fyrsti stóri sigurinn, því að það er matsatri. Minnist það er sigurar? Já, eða svona fyrsta sinn sem hún vannst svona eitthvað þú varst bara god damn, hvað það vel gert þeim var. Ég bara hugsa ekki svona, sko, ég veit ekki alveg. Nei, hugsa það aldrei bara. Þú hefur aldrei farið inn í skák, hugsaður, ég er líklega að tapa sér að skák. Jú, þú veist, ég það voru svona moment, sko, ég myndi segja svona, eitt sem er mjög minnistætt sem kemur kannski til dóvart. Já. Ég var að tepla við Guðfríði Lilju Grétarsdóttur. Á, getur það. Það er geit. Það er geit. Það er henni geitinn í kvöld. Það er vissulega alvöru geit. Og ég man eftir að hún var með 1900 stig á þeim tíma. Hún var svona birtingarmynd 1900 stig massis. Svona þokkalega sterk. Ég er með þá mynd innrammaðin Hún er í fá vekkur frá rúmið sko. Og ég man eftir að ég fór inn í skákinn hugsandi, þú veist, ef ég vinn hana þá er ég, þú veist, ekki going places en svona, þú veist, komur ákveðin start algjörlega. Þá varstu hvað gamall? Já. Ég manna ekki, ég var nú alveg 12 ára, síðan vann ég András Grétarsson, wow, þetta er bara Grétarsson fjölskyldan. Þarna, síðan vann ég András Grétarsson einhvern tímann í Deildó. Þú basically ert ekki velkomin í ættamóti á Grétarsson. Nei, þrátt fyrir að vera Grétarsson sjálfur. Það fannst mér líka alveg geggjað, því að András Grétarsson var aftur svona birtinga með 2 og 3 gæðins. Einmitt. Bara mjög frambærilegu skákmaður. Sko, hvernig er ég að tafla þér? Já, Gunnar Erik, já. Já, ég myndi segja að það væri, og þetta, veist, svo þetta svona stóri sigur eins og gegn Zeroff og svona sem að lifa lengi í minningunni. Það var næstu spurning, er sigurinn gegn Zeroff svo stærsta ferlinum? Já, sá sigur sem gladdi mig mest, alveg klálega, það er að vinna Zeroff er, það er bara ekkert að lýsa tilfinningunni, maður er einhvernig svona, veist, maður er búin að leggja þetta mikið á sig og gæði eins og hann gefst upp gegn manni, þá var einhvern veginn svona, wow. Geturðu útskipt svona bara í nokkrum orðum, hvernig var svo skák? Eða þú veist, hvernig þróaðist hún? Sko, ég var búin undirbúið með eitthvað smá. Ég bjóst ekki við að myndi tefla það sem hann gerði, við kynnt það. Og síðan kom upp einhver stað þar sem ég vissi að hann myndi leika, hann leik D5 í 8. eða 9. leik, það var í Nimso. Og ég myndi bara því augnabliki, ég hugsaði bara, shit, hann er að fara leika D5 og það var langkvassast leikun í stöðunni. Og ég hugsaði bara, ok, ég er að fara beitast í mumma litla eftir 10 sek. Og hann gerði það, og ég man að hann leik því ógæslega svona fast, hann leik því svona helga ástlega, svona neldi í bóðu og eins og verðum allt á hreinu. Og veist, ég var smeykur
og ég fórnaði síðan peði til þess að fá frumkvæði og þú veist, maður hugsa líka bara, þú veist, ég hef enga tap og ég tapa fyrir honum, þá bara leggst ég á kotta minn og bara kosti góða teppi, sko, já. Algjörlega, kosti teppi þannig að ég er svona bara lagði allt í sölunar og svo allt í henni fekk ég upp stöðu sem var bara ógeðslega flókin og hann náði ekki alveg höndlanna nægilega vel og ég hugsa að, þú veist, ef ég fengið Zeroff í præminu þá hefði ég ekki unnið þess að skáka en Zeroff, þú veist, aldrei sé aldrei en Nei. Svona hann hefði getað reiknað þetta held ég betur ef að fyrir svona 5 árum, hann var auðvitað topp hvað, 5 heldur, sín tíma Já, við erum að tala gæða sem var bara topp 5 á heimslistanum það já, er þetta allir sem að tefla eitthvað hvers alls í Zeroff maður heyrti þetta náður klátt en hérna, sem að kemur að þeirri spurningu það, því að ég man þegar ég var á Íslandsbikarinn mm-hmm. þá hérna, það komst í liðtal og þú talaðir að það kom í flókin staða og þetta var í Úslaskákinni mm-hmm. Og þetta var bara einhver aðstæðingur en þú sagðir, þarna kom í flókin staða og mér leið vel, ég hugsaði að ég get reiknað betur en hann myndirðu segja, hvar eru þínir styrkleikar í skákinni sem skákmaður á elitlevelli? Er það reikningsgeta, er það Mjög góð spurning. Ég myndi ekki segja reikningsgeta. Ég ekkert eitthvað framúskarandi þar sko. Ég myndi segja aðalega bara svona keppnisskap og þannig. Vist, ég hef þetta óbilandi trú á sjálfum mér mm-hmm. sem að stundum á innistæðið en stundum ekki. En vist, ég trúi ég get unni hvert sem er. Og það er bara líkilatri að ná árangri. Það breytir engu kosta Bingo. Að sé skák eða lífið eða eitthvað. Vist, ef þú ekki trú á sjálfum þér þá getur bara allt eins hangið heima. Þú veist, við höfum einhver að tapa, þú veist, að vestar sem gerist í við skákborðið erum við töpum og við lærum að og það er bara alls ekki það slæmt, sko. Nú er ég að fara að samþykja vinabinnir fyrir þá sem að Já, Mikael Bjarki, hold on that thought, þú ert næstur, kall. En svona, til að svara spurningunum kannski betur, þá myndi ég að segja að væri, þú veist, ég er duglegur, mm-hmm. ég undirbý mig alltaf fyrir skákir, breytir engu hvort sé 15. stemmaður eða 2007. Ég gef mér alltaf að það komi upp eitthvað sem ég fekk ekki mm-hmm. og ef maður nálgast alltaf skákborðið með þeirri virðingu í raunni þá nær maður árangri alveg klálega og þetta er ég að reyna svona innræta í krakkan sem ég er að þjálfa mm-hmm. að vera dugleg, dugnaður skila sér allt þetta tala hæfileika finnst mér orðið bara mjög þreytandi sko, því að hæfileikar komaði bara ekst langt sko. En það er dugnaður fyrst og fremst sem að tryggir árangur En ert þú, þegar þú ert að tefla sjálfur, ég veit við erum allir einnig skákmenn, og, þú veist, en hvort ertu meira að pæla í sjálfur eða ertu frekar einnig að analysa hverju varst að tefla móti? Hvað þarf að við? Ertu frekar einnig bara að analysa hvað þú ert að gera það, ertu alveg að pæla bara þegar ég er að móti þessum gæða að við gerir þetta svona, eða þú veist, fattur það mig? Já, ég skilji, þetta mikið telt á Íslandi undanfarin ár, meira en kannski ég vilja, ég meira vilja tefla erlendis. Og þá þetta fer maður, veist, ég er búin að tefla í Gumma 12 sinnum á síðan 2 árum, ég er búin að tefla í Vignis 20 sinnum. Gumma kja, Íslandsmeistarar. Já, Gumma kja. Þannig að maður fer út að kannast við þessa gæja og maður veit hvernig þeir hugsa og þeir veit hvernig ég hugsa, en maður reynir út að láta að breyta til. Mm-hmm. En það sem skiptir mig mestu máli, sérstaklega þegar ég er ekki búin að tefla kannski í 1.5-2 mánuði, er að reyna að gera það pínu spennandi, veist, gera eitthvað nýtt, tefla nýja byrjun og reyna ögra sjálfum mér. Ef þetta væri alltaf eins, sem að væri alltaf að gera það sama, þá held ég væri bara lungu hættur þessu, sko. Veist, það þarf að vera nýtt og ferskt og spennandi til einhvern veginn að ég sjá tilgangi í þessu, sko. En hræðistu aldrei að fara í einhver svo nýtt og svo kannski bara tapar? Eða þú veist, eða hræðistu kannski ekki að tapa? Eða... Jú, þú veist, þú eru að tapsarvasti maður sem já, þið kynni, sko. En ég get alveg sagt mér við að tapa ef ég tek áhættu, stundum tapa maður og þá er ekkert endilega byrjun að kenna, bara maður teldi illa. En það skiptir mjög miklu máli að vaxa bæði sem skápmaður sem einstaklingur og tapa á eigin forsendum líka. Já, og líka bara þú veist að prófa eitthvað nýtt skilur, lífið snýst það og ekki vera hræddur við áhvast, líka bara gera alltaf það sama, það verður ekki framförum á þannig. Nei. Þannig að alveg klálega gera eitthvað nýtt sko. Við skulum gera það fyrir Gunnar að taka næstu skák svo að fólk þurfi ekki að horfa upp á. Já, við skulum endilega, við tökum challenge. Skora á okkur. Ég tek bara næstu spurningu meðan býðum næstu challenge. Og hún kemur frá Arnóri Brynjarssyni. Já, skemmtilegt. Hvað er það hæsta sem Hjörvar getur náð í stigum að eigin mati? Núna eða? Eða bara, þú veist, á meðan þú lifir. Já, það er betra að með skásti meðan maður lifir, maður séu hann. Það er aðeins betra. Hvað get ég? Há með 99% akkir sér skák, notabenni. Hjörvar? Já. Sick.
það er eitthvað malfunction. Þarna Julius Ori. Já. Takk hana. Mikið meistari. Hvað get ég náð? Ég held að ég geti náð 2650. Takk. Ég tel mig geta það. En það mat byggir út á því að hvað gerist fyrir minn feril og bara fyrir mig sem einstaklinga við næ 2050 þetta er límit feiminn mikið betra við það er þetta mat sko en ég vil ná 2006 og ég ætla mér að ná 2006 það er alveg hrein þetta var já, tættu mækara þannig að já, innsæð 2050 það er svona ég gæti ná því já. Held ég segjum að hún náður upp stillum upp þessara sviðsmynd hún nær 2050 þá ertu orðin bara Hvað eru Top 100? Já, top 100. Top 100. Það var orðin svo kallar ofurstormeistari. Eða 27. Það er 27. Það er samt út komin í elítuna. Já, þú ert komin í elítuna. Hvað er mikil peningar í þessu? Þetta bara spurning sem ég var að fá upp í kolli núna. Ekki dindu búið henni. Bara algjörlega valdpæling. Þetta fer eftir hvernig maður, veist, ef ég er að kenna og fá ég þetta tölvöld meira ef ég 2050. Á mótum og svona, ég myndi segja, þú veist, mann fær boða fleiri mót og svona það eru þetta bara ekkit svakalega miklu peningar í skjákinni þú veist, ef maður er í þessu fyrir peningana þá er maður nú farin að gera eitthvað annað aldrei Já, meiri sér á level eins og þínu Já, ég þú veist drifnir einstaklingar geta alltaf leita leiða til að fá peninga ég held að það sé ekki vandamálega bara líka spurning hvort maður vilji sinna þessu allt í líf að einangra sig við skákina er freistandi en bæði líka, það er mjög hættulegt af því að ef maður vill einhvern veginn ekki sinna þessu í daginn þá situr maður uppi með það að vera geggjaður skák þá er einhvern veginn bara betra að vera geggjaður á powerpoint sko. Já. Hvað það þannig að ég einhvern veginn ég held að sé að lifa á skákinni og ég held að gott aðeim við það er nú bara einn að vinstra með mig bara sem góð skákþjálfari þetta er alveg hægt spurning gott að viljum sé fyrir hendi og alvöru grind já og líka veist, ég horf aldrei á skákina sem tekjulönd ég horf á skákina sem eitthvað sem ég veit lífinni og ég ætla mér að sinna þanga til að ég geta ekki lengur og það mun aldrei breytast það bara ekki séns nú er ég að reyna að vera eitthvað sniður ég verð að koma sér spurninga og bara hér bara svara já eða nei að því hún kemur á markastjórunum hann fær alla spurningar í gegn já, já. Er HSG a gambling addict? nei, ég myndi ekki segja það, alls ekki Við glímum öll við okkar djöfla en ég myndi ekki segja að veðmál væri einn af mínum Nei Það er frekar Netflix á orf eða eitthvað álega heimskulegt Já, það er djöfald sem alltaf laus við Hvað þættir þú á Netflix núna? Herðu, ég fékk geggjaða tillögu frá mannesku sem er mjög kær og hún sagði að ég ætti að horfa á þátt sem heitir Kingdom, ok og virkilega góðu þættir, ég mæli með en veist, nota bene maður reyla búin að klára Netflix í COVID-inu já neða, kannski ekki mikið að markna Bestu þættir alltaf tíma? Dexter held ég, elska Dexter já, ok ég kann eftir það herri, ég tek næstu spurningu sem er frá já, aftur Arnbjörn Brynjars Já, hann á skil í tvær En já, 2050 er loka svar við spurningarnas Já, 2050, ég held ég geti það Vá, þessi góð Aldrei tefla aftur eða aldrei horfa United aftur Aldrei horfa United aftur Það er svoleiðis Það er samt kannski ég tóðlega að segja en svo horfa ekki okkur einasta United leika Ég horfa okkur einasta United leika Já ég... að hluta allir skammast mér fyrir það verðandi fullanum kallmaður en skákin er bara allt sko það er bara þannig já. Og veist, ég skilgreini mig sem skákmaður þrátt fyrir ég sé ágætur í mörg öðru sko. Þá atna, þegar ég spurður hvernig myndir lýsa Hjörvar já, fyrst og fremst bara sem skákmaður þannig að já, ég þyrt að því miður að skápla því að nættið já, ég held að Mark, já. Ég held að Þú ert nú ekki með sem heglu, reyndar? Já, ég held að séu reyndar Ég er ekki veist, já Ok Nei, þau eru ekki efn á svona skotum held ég Já, ok Ein frá Gautapálina úr sal Hvað eiga metnaðin fyrir skákmenn að tefla margar kappskakir ári? Erfið spurning, opin spurning Þetta er auðvitað líka skot, við þið var ekki búið með hennanga Já, er þetta pilla? Jú, varst búið með markastjórann í Guðurabenn og láta hann í friðið Herðu, þetta er öllu líkitu pilla
þetta er pilla hérna, við elskum ekkert meira pillur sem að byrja að virða því að ég mætti tefla meira og ég vil tefla meira en mér finnst bara einfallega og gaman að kenna það ekki hægt að gera allt í þessu lífi þessi meistari var að okkur, ég ætla að lefa hann hvað ég meni að tefla marga kafska á Hjörvi? Hinn, ég myndi segja að þú vorst að finna millivegin á milli Hjörvas og Gumma Kjartans það er alveg gapp þar á milli, ekki? Jú, Gummi teflur of mikið, myndi ég segja ég teflur of lítið, ég myndi segja svona 60-ish kafska á ári ef þú fengir að teikna sviðismynd og þú fengir að ráða hvað þú teldir margar ári þá myndir þú segja 60 kafska á ári. Já, eitthvað svo leis. Það sé bara fínt. Af því ég held að ef þú teflir eitthvað umfram það, þá ertu ekki að sinna öðrum þáttum skákarnar nægilega vel. En þú veist, þetta er þetta bara matskilur. Ég myndi segja að ungi skákmenn tefli á öllum kappskákmótum sem þið geti, sko. Bara hygglust. Þú veist, ég mikið að móður mín, sko, ég veit ekki hversu mörgum skákum hún sat yfir á hverju ári, sko. Já. Hún ætti í rauninni að fá greitt meðlag frá mér fyrir allt sem hún gerði, sko. Já, já. Já, ég myndi segja að teflist mikið og getur hann til að vera svona 13-14, svo myndi ég fara að velja móti. Þú veist eins og bara sem gott dæmi, þú veist, Vignir, bara góðu vinnur okkar alltaf, ja. Myndi ég segja. Hann teldi of mikið á barnaskákmótið þegar hann yngri. Og það er einhvern veginn, það er eitt að búa til einhverju sigurtilfinningu og síðan einhvern veginn að vera einhverju egotrippi. En hefur engan áhuga málum með það? Hann var samt að málmum allan þarna tíma. Já, já, ég get nú bara sagt honum það að þessi málmur endar síðan bara einhverju geymslu og öllum með drull. Já, sko, það sem, þú veist tala fyrir daufum eyrum hérna, sko, það er tvo málm óða, sko. Já, ég atna... Við leifum tökum alla málm og bygg sem að tilhaga. Ég sé að málm, sko, jafnla honum. Það þarf að vera einhver merking á bakvið þessa málma, skilur, við veist að... Það að vinna eitthvað barnaskólamót er ógæstlega gaman en þú veist ef bottom line er að svo fer kannski ofmeta sjálfa þig. Já, svo líka bara ef þú langar að vera stórmeistari og skiptir þetta eitthvað máli. Það er enginn að telja medaljurnar. Nei. Nema kannski Birkir. Nei, kannski ég kannski helst. Wow, þessi er góð. Hún kemur frá Elías Orra. Selja íbúðina þína sem varst að kaupa eða selja Bitcoinið þitt? Herri, ég myndi selja íbúðina. Það var svo ég og mamma semast ég bý hjá móður minni í augnablikinu en er að flytja við eigum í mjög góðu sambandi en hún myndi takaði mig fagnandi og steypa er líka alltaf gamalt fyrirbæri en Bitcoin er 10 ára og Bitcoin er að fara að vera risastórt Elías Orri ánægð með afgerandi teik loksins afgerandi teik elska afgerandi teik sko. Já, já, eins og einhver sagði hérna sem er búin að spyrja tvær spurningar Hjóra, mun deyja á þessar hæð ég mun deyja á þessar hæð Já, hérna Tjúli rána með þetta steyt maður, wow En þú veist, ég vil bara taka fram, ég er ekki að veita hennar að fjárfæstingar Nei, hér var engi fjármála ekki að við Þetta ég er bara Þetta er bara besti skákmann í Íslands að koma með ráðgjöf Ég er bara stórmestari á lámaslaunum, sko Mér lágar á eftir að spurja þig út í ESX-leikin Endir að gera það ESX-leikin? Já, sko maður eftir Hvað? Bara þetta svona sjöttileikur eða eitthvað, sko Hann er ekki verið góður sko, ég var eitthvað sem EF með ESX Ok, hérna kemur afsiki Næsta bara. Spurning frá Birni Ívari Einum sá virtasta í bransanum Á löngum og farsælum ferli Hefur líklega eftir mörgum öflugum skákþjálfurum Mústum þetta búin að taka Helga Ólafs í þessar umræðu En hvaða þjálf Þetta tefla við einhvern stein hann að hendra hann Hann er segur, maður sé hvað er mjög stein Steinn er bara mjög segur Já. Það var alltaf okkur núna Gekkjana Það er getinn Hvaða þjálfur náttúrulega frá þeim hefur reynst þér best og af hverju? Þú mátt alveg nefna Helga aftur og vilt þú bara ræðu þér Þetta er mjög góð spurning Ég veit að Sokolov Ég myndi segja veist, Helgi er besti þjálfur minn alveg hygglust sko. En ef ég ætla að velja eitthvað annars svar þá myndi ég segja Sokolov Hann svona innrætti hugafærið að þú veist ég mani, ég sagði þegar hann, ég ætla að vera stíðast skákmaður Íslandi og hann hlóa mér og hann sagði bara, ok, til að hamingju, viltu medalíu ekki hugsa svona og hann kom líka með einn mjög góða punkt þegar menn eru að sækja í skák að telja eins og hann sagði alltaf attackers and defenders ef eru fleiri kallar að sækja en að verjast, þá gengur sóknu upp og þetta eru þetta algjörlega bila statement, sko, því ég held að þetta standist í einu sinni, en oft þarf maður ekki meir en kannski bara trúna að þetta gangi upp til að þetta muni gera það
En ég hef oft notað þetta og líka bara vinnveðlið að ég man að við vöknuðum klukkan 7 á hverju mótni því ég var hjá honum í Hollandi. Já, eða útskýrði kannski aðeins fyrir. Já, já, ég var sem sagt með sógulega. Já, algjörlega. Ég var sem sagt var ekki honum stórmeistari. Ég var kominn 2-5 og ég átti alltaf erfitt með að ná síðasta áfanganum. Og varst hvað gamall? Ég var 18 eða 19 ára. Já. 18, 19. Og þá kom upp sömur að ég ætti að fá erlenda þjálfara bara til að aðeins að, þú veist, prófa nýtt og bara gott að blessa, fá eitthvað annað view á þetta. Og það var horrið ákvörðun. Ég er eitthvað að reyna að hugsa en Steinn er bara gera mynd alltaf erit. Bú með íslenska rústneska skáskóla, þannig að fór rústneska rústneska skáskóla. Já, síðast, og þá bauðst mér tækifæri að fara að læra hjá honum Ivan Sokolov, miklum íslensvin og auðvitað frábær skákmaður, búin að vinna Kasparov og Anand og hellinga góðum skákmanum. Þannig ég fór til hans til Hollands og var með honum í viku í senn. Steinn, mjög vel þetta. Steinn á skilur sjáttátt fyrir þetta. Þetta er okkar Björn Torfisson, einhverjum dulnum akkánt. Nei, þetta er þetta Þorsteinn Magnússon. Ég veit hver þetta er, hann er í stjórn SI. Það er Örnljó. Örnljó, jæja. Það er bara vélar eftir vélar. Það er bara gamla góð. Það er bara blaðbúrið. En já, til að svara þessar spurningu, þá var ég sem hjá honum í viku í senn almennt og við vöknum klukkan 7 á mótnana og síðan bókstaflega þjösnaðast að ná mér í 8 tíma þar sem voru bara stúdera bara á fullu og ég man að eftir hvernig einasta dag þá fór ég niður, ég var svona í kjallaríbúi hjá honum ég fór niður, ég kveikti á Big Bang Theory og ég horfði á Big Bang Theory í 3 tíma því ég var bara algjörlega heila dauður og síðan sofnaði og síðan bara repeat dag eftir dag. Mér leiði eins og ég var í gulaginu, en þú veist, ég var í rauninni bara í 300 fermetra íbúi í Hollandi, sko. Og hvað var það langt tíðanbyrð? Þetta var bara einhverja 8-9 dagar, en þú veist, hann sýndi mér hvað það þýðir að vera 26 maður. Það er ekkit bara eitthvað að fara á teflochess.com og horfa á Simon Williams myndbönd, sko. Það er bara hardcore stúdringar. Pillur á mig, já, elskar pillur. Já, bara pillur á flesta íslenska ákvæm. En þarna, það var tóldið eye-opener. Ég áttaði mig á því að það sem ég var að gera var ekki nóg. Og það þurfti einhvern til að segja mér það. Og fyrst við erum að tala um þetta og mjög góð spurningur á byrni að einhver svona eftirminnilegasta pilla sem ég fengi frá skákþjálfara var einmitt frá nafna mínum eða hálfnafna mínum, Helga Ás Gretarssyni. Ég var í tíma á honum þegar ég var 10 ára voðalega sætur og lítill og rauðhærður bara svipað eins og ég er í dag og hann sagði eitthvað, þú veist, kannti ekki á Chess Assistant sem að var reyndar kolrónt í ánum hann og átti að segja Chess Space en hann sagði Chess Assistant og ég sagði bara nei, ég á ekki tölvu. Hann sagði átti ekki tölvu og mér leiði svona pínur svo varum að ræða einhver lagalega áldefni sko, hann var það reyður og ég sagði bara nei, ég á bara ekki tölvu og bara, hann bara hvernig ætlar að vera góður skák og ég sagði bara ég er bara tefli og gera eitthvað skilur og hann var bara svona sem ég reyðu um mig sko sem var mjög gott. Okay. Ég var bara 9-10 ára sko, ég var bara pjakkur en ég þurfti svo mikið að fá heyra þetta því að það voru í mann að það voru nokkur þessu tíma sem brotnuðu sko algjörlega brotnuðu saman því að það var bara einhver gæja þetta mættur, einhver aflýsingakennari fyrir Helga Ólafs og hann bara láta mér heyra það og það voru alveg nokkri krakkar sem brotnuðu bara skiljanlega, að meina ég þú veist, ég hugsaði bara ok hann bara láta mér heyra allt í góðlega. Hvað get ég gert til þess að bæta þetta? Hvað get ég gert til þess að vera betri? Og þetta var bara hár rétt hjá honum skilur. Þú veist, það ég kunni ekki að tjá sýstnum þess tíma var fárlega. Þannig að ég held að þetta var líka að skila sér árangri hjá mér er að ég var aldrei hrættu við einhvern veginn neikvæð ummæli. Ég er að sótti frekar í þau. Og í staðinn fyrir að brotna á einhvern veginn tví eldist ég bara. Kemur aftur alveg hugafæri sem út með og sé kannski einn af þínum helstu styrklingum. Já, alveg klálega sko, því að ég hef líka, ég veit ekki hvort ég er búin að sjá þarna myndböndunum þetta Athinu Diamond í körfuboltanum. Það sem ég verið að tala um svona þjálfunar aðferð og slíkt. Ég er mjög hlynntuð í að gera ákveðna kröfur. Þú veist, við ætlum stiðis að við séum að búa til einhverja stórmeistara og eitthvað svo leiðis. Við erum ekki tilbúin að leggja á okkur vinnuna. Þetta er ekkit annað hvort eða dæmi, sko. Þessi nýju daga skóli sem við fékkst hjá Sokolov bara, þú vilt meina hann að vera mjög verðmætur bara upp á að skilja bara hvað það tekur. Myndirðu segja að í dag búirðu alveg sérstaklega í
Já, ég, þú veist, við hittum svo sem oftar sko en það en jú, þú veist, bara það að sjá hvað maður virkilega þarf að gera til þess að ná þessum árangri það var mjög mikilvægt af því að, þú veist, eins og ég reyni alltaf að sína krökkunum sem ég að kenna það ekki að fara að gefa henni eitt hvort sem það skákinni eða í lífinu þú veist, þú þarf bara að taka Já. Og það bara eins með skákina þú veist, þetta ekki mömmulegur sko Nei. Það glemist alltaf oft Mér langar líka að koma inn á því að ég var að spurja þig bara fyrir mínu eigin sakir fyrir þátt þá vorum við að tala um hérna, að því að þegar ég að tefla sjálfur, nú erum við að tefla svolítið mikið og ég oft sagt að mér finnst að ég var orðin mikið viðriðin við skák núna með hvað ég get lítið sko og mín hérna sko ég verið að tefla svolítið mikið, ég ætlaði að bæta mig en ég samt búin að tefla bara 3 mynda skákir og ég svo er búin að skoða einhver YouTube myndbönd en bara verkferlin við skák bara hvernig hún nálgast að maður hefur bara ekki mikið tíma í deginu, maður er að vinna og maður er að gera alls konar hluti ekki satt hvernig eyðir þú tímanum að verða betri í skák eða svo eða þú ert markvist að bæta þig bara mjög valid spurning veist, ég er svona frekar vanafastur það sem virka fyrir mig ger ég aftur og aftur ég reyni alltaf að haga mér mjög skilvirkum hætti þetta er til dæmis gott til þess að já. Hvort sem að er skákin eða námið eða hvað sem það er að ég er mjög mótasinnar ef að mótframöndan þá eða í miklum tíma ef að langt í mót þá sinni ég meiri tíma og sinni ég meiri kennslu ég reyni þetta alltaf að undirbúa mig vel saman hvað það er og reyni þetta undirbúa byrjanir er alltaf að vera mikilvægur skákinni þetta er svona svipaði sem er Bitcoin skilur þú verður bara get on that wave sko. þannig að aftur með byrjanirnar að kynna sér þær og mæta undirbúin þetta er svona pínu svo það sem ég ekki skilur við suma nefnundum mínar ég tapi í einhverju byrjun svo ég mæta hálfu ára setna og tapi í sömu byrjun og maður einhvern veginn svona gastu gert eitthvað til að koma upp fyrir þetta já, mögulega fara í skákina hennar og læra eitthvað af henni og mæta bara undirbúin þetta gefur mann líka sjálfstrúst eða mætir undirbúin þetta er svo mæta undirbúin í próf veist, það er engin betri tilfinning en að vera einhvern veginn með allt á hreinu og mæta í próf þá ertu bara að sýna fram á alla vinna svo lagt af hendi eða eint af hendi af sig þannig að til að svara þessu ég myndi segja að ég legg mikla áherslu á byrjanir ég legg áherslu á taktík líka en megin áherslan hefur alltaf verið á byrjanir veist, ég vil einhvern veginn komast að staði í skákunum, fá upp stöðu sem að ég þekki vel og þá veist, ég er á heimaðli og tefli ég vel Mér langar að kafa ennþá dýbra að þú talar til þeim að skoða byrjanir það eru komin upp eins og hérna chess able og chess aim eða eitthvað hérna kannski tökum við Julius Já, til það Hann er aðgangsvarður og hann viljum hafa Julius og allt gott skilur hérna, Já, já Erum við þá að tala ég heyr, þú myndist á chess base hérna áðan Hver er svona þín helstu tæki? Herra, Julius er í Tansaníu Hvað er hennið þessi lille? Afna, ég myndi segja að chess base er klálega eitthvað sem allir sem að ætla hann árufi skák fyrir að eiga okay. Chess able, þú veist, mátti ekki glema því að þegar ég er að koma upp sem skákmaður að þá er ekki chessable, þú veist, chess.com var ekki til, þú veist, ECC var best á, þú veist, ég geti forrita ECC, sko. Þannig að ég lendi einhverju. Ég verð að lesa spurningar sem Freysa er segið. Þannig að ég myndi, þú veist, segja chessbase, alveg klóla, þú veist, algjörlega þess verðið, þú veist, það er ekki dýtt forrit, líka bara til að halda utanum þetta, þú veist, þetta er bara svo halda utanum glósur eða hvað sem það er. Það er svo pirrandi þegar að krakkar er einhvern veginn tefla á chess.com svona hei já, ég ætla ekki lendi þessu aftur skráða ekki neins staðan niður svo bara eitthvað neina ætlastu til að muna eftir 7 mánuði og það er mitt annar góða punktur sem þykir sókur og maður spurði bara hversu lengi manstu teóriur og ég er eitthvað 4 mánuði maður sagði 4 mánuði, glimtu því manstu því svona kortir ég ætlaði að vera eitthvað svona ætlaði að púla eitthvað við höfum bara takmarkað minni og þeim er fyrir sem við sættum okkur við það þeim fyrir getum bara að fara að vinna með það gott að heyra frá stórmeistara sko já við erum ekkit betra en einhver aðri sko kannski skák en þegar kemur að minni þá eru alls konar sko mér er bara gott ég að hér að vera að tala um að stúdinninga vera bara svo próf hann sagði freysarinn
BKS tekir að manna best að mæta undirbúin í próf, við veitum ekki sjálfstraust. Ég er elska þessi komment og við erum að gera það, þetta er alveg kegja. Freysar er komið aðra spurningu sem var eiginlega búið að svara fyrir raunverulega getinn í skák. Hér var búin að segja að það Karlsen, no questions asked. Jón Hjartars er íslenska getinn auðvitað. Kaspar og Bobby Fischer, þú bara, þú skóplað þeim. Já, út af því að þú veist, ég endur tek aftur, ástæðin fyrir ég ver Helga Ólafsson er út af því hvað hann hefur gert mikið fyrir íslensk skáksamfélag, ekkert endilega af því hann er besti skákmaðurinn. Þetta er svo margþekkt dæmi, skilur, þú veist, eins og Ronaldo, veist, hvað hefur hann gert fyrir fótbolta, örugglega miklu meira en bara að skora 40 mörg á tímabili og það er eitthvað sem er oft vanmetið. En það er ein spurning sem við gáum Bjössa og við ætlum að spyrja þeirra líka og atna, þú mátt ekki vera pirraður en Bjössi valdi ekki í sitt lið. Það er líka lið. Þú átt að velja semst fjögurra manna lið, allir at their peak, landslið Íslands. Það var enda to be fair, það var hér á varamaður. Já, hann var varamaður, hann var... Hann var tekið mér... Lítur þessi gæði út fyrir að vera varamaður? Nei, lítur hann út fyrir að hafa gaman af því, eða? Nei, það er nýbúin að segja hvernig mikið allir til að sko. Nei, það er gaman að vera varma bekkinn. Allir Íslands. At their best, já. Já, ég reyndi að... Þú var fyrsta borðið? Ég get alveg sé hvernig hann valdi mig ekki. Var þetta ekki örgulega tveggjamannalið? Það var fjögurumannalið. Já, það var það galið. Veitir hvað var með? Það var með Friðrik, það var með Jóa, Hannes og... Friðrik. Nei. Friðrik og fyrsta borðið, já. Ok. Ég gef Bjössa... Var ekki Bjössa? Tók hann Helga, já. Ég gef Bjössa smá séns. Ég skil alveg... Friðrik, Jói, Helgi og... Ég skil það alveg, hann hafði ekki valið mig. Þetta er reyndar orðið liðið sem ég myndi velja. En það? Já. Þú væri ekki með sjálfnaði í liðin? Þetta er ógíslega gott lið. Og þarna... Sko... Jú, þetta er orðið liðið sem ég myndi velja. Ég er bara stend og fell með þessu liðið. Ég skal bara vera með hennar bekk og... Áttu með Jóa, Hannes, Friðrik og... Helgi Ólafs. Já, Helgi Ólafs, já, þetta má ekki glemma því Helgi Ólafs fór í 2006 sko, og þetta er bara frábær skákmaður. Þannig að þetta var reiða slæði. Nei, já. Jú, ég hefur verið búin að veit ekki hvað þú varst að sjá. Það er skák. Æ, ég hef ekki létt fyrir hjarta þarna. Okay. Ámyndi nú að fara að breyða einhver töflur. Hérðu, vá, þessi er góð. Hún kemur frá hérna, sýnist hann heita Einar Jóhann. Hvort viltu freka fá í þrítus afmælisveisluna? Garri Kasparov eða Bruno Fernandes? Ég myndi fá... Garri. Garri? Já. Bruno er náttúrulega ekki myndalur. Ég veit bara ekkert að segja það Bruno. En ef við að tvíka það spurningu, Garri Kasparov eða Paul Scholes. Vá. Það er Pauli. Það er Scholesi. Já. Scholesi er ekki mjög skemmtilega náungi. Hann er alltaf þurr. Ég hefur hitt hann nýlega. Nei, en ég hef horft á hann sem pöntið maður. Hefur þú horft á hann? Bara pass me the ball, sko. Nei, ég hérna, Garri Kasparov er þetta mjög áhverju karakter. Ég hef ekki hitt hann, en þú veist, ég hef séð hann. Paul Scholes. Hefur ekki hitt Kasparov? Ekki nema að komi eitthvað fram með Paul Scholes sem vitum ekki eitthvað svona... Bill Cosby dæmi. En hver var í Paul Scholes sem er maður? Bill Cosby. Hver var sá skákmaður sem þú væri mest til að hitta? Það má vera hvað aldrei sem er bara auga spjall með. Heyrðu, notabene, fólk afsakið. Fólk verður að vita það að Magnús Karlsson og Hjörvar eru góðir vinir. Það er ekki margir sem vita það. Ég vissi það ekki. Nei. Það kannski útskýrir það aðeins bara já, þetta er staðreynd. Hvað, viltu ykkur á ritgerðu það? Ég vil ekki ritgerð, en þú veit þetta ekki skilur, þetta er merkilegt. Bara sammeilur á ég á fótbolta og hann elskar Ísland, mikið fan. Mm-hmm. Hann hefur stundið komið hingað til þess að hann sletta upp klöðunum og horfa á fótbolta og bara njóta lífsins eins og menn ég að gera. Og myndaði styrnsabat og þetta er bara frábætt rengur í alla staði sko. Og mikill Real Madrid maður. En eitthvað skáktengt, er þetta eitthvað stútir eða eitthvað? Nei, ekki neitt svoleiðis. Ég ber ómikla vinningu fyrir honum og ólítla vinningu fyrir mér að bjóða upp á það. En mér er það mjög minnistætt að þegar ég var að tefla á Vikings C, sem er svona eitt af mér stærsti mótum sem ég hef ekki að því. Já, gerði það. Þá varna, hann kom í hliðin á mér í eitt skipti því ég vann Oleg Romanichin, sem er gammal ukrainskur stórmeistari. Hann er engi geit, sko. Þú veist það að þetta geit, þetta er mér fullt fyrir áslega, sko. Það er einhver fjallageit. Það verður búin að fá nokkur, sko, nokkur skammi fyrir það þetta. Það er einhver fjallageit núna grátandi yfir þessu, sko. Þannig að, og hann horfði á skákborðið á mér einu sinni.
og síðan var eitthvað frídagur, fórum í fótbolta og hann sagði mig, já þetta var geggja plan, ég var að leika þessu, þessu, þessu og hann bara rakti skákinu frá A til U Já, horfði hann einu sinni bara, já Ég veist, ég var hann bara, jæja, herri, hver var, ég veist, hann var eitthvað, já, varst ekki með biskupinn hann, ég bara, ég mundi það, sko og hann var að rifja upp mína skák Hann bara kom einu sinni og horfði á stöðuna Þetta var ótrúlegt, auðvitað sá hann greið leikvað en bara ótrúlegt að hann hafi verið svona investið í minni skák veist, og hann var að tefla mjög mikilvæg skák sjálfur þá áttaði mig sig fyrst að því hvers konar skrimsli þetta er, sko og bara ótrúlegar hæfileikar sko. Er það spurningin um sal, fjárfesta í Icelandair eða Bitcoin? Endilega henda okkur spurningin áskorun. Og challenge-um Challenge takk að spyrja þetta Það er ungur fan, Icelandair eða Bitcoin Ég veit alveg hvað svarið þetta er en segðu það samt Ég veit ekki Örlu og vill rematch Hérna var er að 100 pí skori sko Var ekki nóg að pakka honum saman einu sinni? Já, einmitt Benzo man Já, takk til Benzo Þú ræður, þú ræður Benzo Takk til hennan, hver er þetta? Þetta er annað Örlu Já, markastjón Ég veit það ekki Æsland er bara frábært skilur Íslenska þjóna bak við þetta og allir ferskir Verður ekki líka að trúa Íslands einu von Ertu, herru, ok, ein spurning sem við mér var bara þetta í hugunum því að Ég minni hlustendur áhorfendur það að við erum að detta í seinni endan Það búið að algjörlega frábætandi með ykkur og við erum alltaf með geggjaðan gest Þvílíku veisla Búið að algjör veisla Nú ætli ég ekki að fara að segja að þú sett kannski einhver fagfjárfestir En þú ert hins vegar að þú ert mikill áhuga maður fjárfestikar Fyrir our young fans og bara aðra fans sem eru að horfa Hvar svona tókst þú þína helstu leksir í fjárfestingum og hvað og Já, eftir hvaða handbók spilaru, eða þú veist Sko, bara til að leiða þetta þá engin fagfjárfestir nokkuð tíman, sko Jú, mikill Ég Arna sagði, ok, allt í Æslandi er, takk fyrir var Það er það að spila mjög fyrst í kvöld Arna, nei, alls ekki, sko, alls engin fagfjárfestir Þetta er klálega eitthvað sem vekur áhuga minn og ætti að vekja áhuga allra því að það spara pening fyrir framtíðina er eitthvað sem við þurfum öll að hugsa Það sem ég myndi bara mæla með er að fólk kynni sér það sem það er að setja peningi sinni hvort sem það er Bitcoin eða Icelandair eða hvað sem það er veist, ekki fylgja einhverju múaðisingi og vona það besta eða sem er að segja að gera þetta við kvæðumst við það fyrir minn Þarna, nei, alls ekki, veist, því annars verður aldrei sáttu með ákvörðuna þína út af því að það muni einhvern tímann að fara illa og þá þarfst að lifa með henni og það er miklu betra að þú kynntir hlutina sjálfur og myndaði henni einn rökstuddu ákvörðun Ertu með einhverja bók eða eitthvað? Nei, þú veist, Benjamin Graham, þú veist, Intelligent Investor Þú veist, Ertu mikið við Graham henni eða? Nei, þú veist, ekkert meira en fyrir eitthvað annað í lífinu sko Ekki gleyma standardnum, Bitcoin standard Bitcoin standard er frábær en náttúrulega til þess að svona skilja hvað Bitcoin gengur út á en ég vissi bara ekki að ég var í hálfri vinnu hérna fyrir myntkaup Nei, og þeir eru ekki eins og sponsa þá þinn Ekki ennþá, en það var í bara þess að þeir fóðu sjá veist, Nei, bara eins og ég segi, bara kynna sér það svo setja penningin í hvað sem að segja Icelandair eða hvað sem það er Þú veist, þetta eru áhættu fjárfestingar sumar af þeim mm-hmm. og Hver er þetta? Hvað stendur? Það er einhver Master Luck Games Master eitthvað games bara... Set og Blazer Já, Master at Luck Games, takk fyrir followið Sorry, ég verð að taka öll komment frá Freysaran Því ég elska ekki minni Freysaran Og Freysar spyr Fæ ég skoðun Hjörvars á spænska leiknum? Já, mér stóðum við skellum Heitt eða kalt? Hvað sagði, fæ ég? Hann vill fá skoðun á spænska leiknum Heitt eða kalt? Skoðun? Eða, þú veist, er það heitt eða kalt? Heitt eða kalt? Er hann inni úti? Hann með fullum vinningum fyrir vin okkar og þetta er góð vinur okkar já, hann er ekkert í skák nei, þú veist, spænski er alltaf vinni sko. Það er bara eins og með tiki taka með hvítið að svart, bæði já, eða, þú veist skilur, já, þú veist, ég bara E4, E5, alveg klálega skilur ég veit ekki alveg hversu mikið educated guess vinnur eitthvað vitt sko Hann vill líklega bara vita, heitt kalt já Þetta er ekkert gópi eða mörkin heitt sko en þú veist algjörlega bara til þess að Hvað finnst þér þegar að Kaufmann sagði E4, E5 jafna tablið, takk Já þú veist byrjar að vitni skápa einhvers þá er þetta náttið helviti erfitt Já þurfum allir að fara heim sko Er þetta rétt hjá honum?
ég sko, þú veist, E4-E5 er svona veist, það er ekkert að frétta skilur það er ástæði fyrir að fólk er að tefla hvað er ég að gera, hvernig er ég að tefla örlu ok, herru, við erum tími þér eftir leifur ég ætla að taka hér á hraðaspíðinu núna, til ég já, góðum, það er hljóma vel ein byrjun á með hvít með hvít, C4 ok, þú veist fólki sem er að horfa heima C4 árun heldur áfram English opening árun heldur áfram, ég ætla að stoppa hérna endilega þú ætlar að koma með hraðaspíðingar og þetta algjörlega eftir ég ætla að setja hann í hitaklefinu á milli ég ætla að koma með hitaklefinu okay, ég kom með líka tabla örli og já, með og tabla enemigo já þetta reykir bara búðir ok, Birgir, þú byrjar já, ok, hann búinn að svara fyrstu English opening ok ég kem bara inn á milli bara þegar er það alveg en lokusvari, þú mátt taka tilbaka má ég klósa skáka, er það bannað? Nei, það er ekki bannað kallið minn nei, falla ekki að það yfir Er Hjörvar að fara að enda á 100 PA í kvöld? Það er rosalegt. Nei, ég er ekki að fara enda. Fyrsti gesturinn. Það er enda Örli og hann er sögulega hægur, sko. En Örli og, herru, pilla. en Örli og samt vel, hann er góð. Já, ég er mikið fan, sko. Örli og er besti sjálfæri skákmaður í Íslandi, takk. Ég ætla bara að fakta það. Er þetta unnið? Er þetta peðar undanterp unnið? Þetta er unnið. Aumingi Örli og minn. Ertu búin að reikna þetta? Já, þetta er vittur. Er ég búin að reikna þetta? Er ég búin að reikna? Hann er aldrei að pyrra ræður, þú segir þetta. Hvað er þarna, byrju? Hvað er svona hægur? Ó, hvað væri vandræðanlega? Getur þú sett, getur þú sett á lagi mitt og því þetta vinst? Já. Ok, við erum tvö, það er ný mínútur, það er tvö, þrjú lög. Einhver óskalög, hann lustur þetta. Hvað er að mér? Ángrís, mér líður sér sko mættur hann á Paloma þetta með Hjörvari sko Það er ekki bara einu staður sem þú hitt í Hjörvar á það Já, kóngur upp, já Takk, tala við mig Já, já Nei, HÁ? Ég misregna þetta Nei, HÁ? Ég fucking misregna þetta Anskotinn Nei, HÁ? Ég fucking mástu það NEI Þið var fatt, ó nei Ég misregna Nei Ég mást leipa það Ég veit hérna það FUCK! Örlega Ég bara hugsaði Paloma Já Og mér langaði bara heim Hækka bara læginu, gekk ég var Eitt hérna Jesus! Þetta var djöfusins hefni okay, Já, en þú veist, okay, samt gott ekki að gefa af sér En förum tilbaka þess að Örlega var að vinna sér inn 50 eur frá Coolbet þegar hvernig þið kella fyrir samtalið Hann er ekkert að gefa þér En förum tilbaka hérna Sko Nei, ekki hérna ég er að pæla Ertu að pæla? Hættu okay. þú kólun? Farum við okkur í gegnum þetta Farum við okkur í gegnum þetta? Sko Ég hefði dátt að leika þessu En ég er með tvær heilaselur Og þær eru í klessó Ég gerði ekki Ok Ég er í klessó Síðan Sko þetta fór svona Já, en svo mætir við bara Ég legg hérna, þá legg hann hér Já, hvað ég er trefur maður Veitu hvað? Er þetta unnið það? Þetta er unnið Ha, já, ok Ég skal hundur, eða þess Ok, ég byrja, ég varst sjálf með það Út af því að má fara tvo Má fara tvo? Leifir Jörvar Það er gott að vita Jörvar, fyrir mig bara tvo Gott að vita að ég er ekki eini í klassum Hás 6, núna Alveg eru sófa skýrandi sko Pini er bara að túa hér var Nótaveri, bara að segja að fólk viti það þá Er þetta unnið hér var? Þetta er unnið sko, ég get svo svarið sko Fáu ekki bara geirinuportið, hendi geirinuportið Hann fór ekki endið Nei sko Þetta var þetta bara one blunder, það var ekki að vera í endaflöð sko Nei, ég ætla að gera þetta Þetta er Ég er svo svarið, þetta er unnið sko Já, það ská ekki líka Nei, þetta er bara flókið sko Þetta átti ekki að vera flókið en þetta er flókið Þetta er kannski játtifli Þetta er ekki játtifli, þetta er unnið sko Þetta er ekki játtifli Ok, herru, við tökum við loka challenge Við höfum 6 mínútur eftir Ef menn vilja taka seinskakinn á Hjörvar Örli og þá var Coolbet vinningin Við tökum við loka challenge 0-0, það er bara hannig Já, það er rámt fyrir mér
Þetta er tuska. Gott að henda sér og kotta með þetta í fastir sér. Já, já, en annað, þetta var samt bara virk, ok. Já, sko, þetta er segjast því séðs, já, ymbi. Ég vil Daði Ómars, takk. Daði Ómars og eftir að tepla í kvöld. Daði Ómars, komdu. Hjörfa Spanin. Hjörfa Spanin. Hanna Jóna. Herru, Freysarinn segir, drífa í hraðaspendingum, illa peppaður. Sko, okay. Andri Freyr valdi intro-lagið okkar og var að byggja það núna og hann færa. Hann færa okay. Það. Þarna, hvað er þið? Báður að spyrja mig innu það? Á meðan að Daði... Nei, Daði! Kom til ástu! Það ég líka verið að tefla? Næ... Ég ennþá kallmaður, sko, ég get bara gert tvo hluti. Ok, herru, gerum eitt. Tökum eina loka skák og svo raðarspendingar og svo búnir. Flott. Seinasta skákin, challenge, við tökum næsta... Hver eftir hverjar þér? Thank you, bad boy of chess. You're a gentleman and scholar. Yeah, thank you, thank you. Daði, mér sýnst Daði vera að fæja pissuna sína. Daði, kottu, að... Daði, kottu. Hér var. Alveg fallpissa. Hvernig skoriðum þetta Daða? Það er mjög jafnt hjá okkur, sko. Þú varst svona dóldið að ég varst að tala um á hann og þú, þegar þú varst að yngri, að þá vildir horfa freka kannski á, eins og þú segja, Norðurlöndin og svo frammeðis, Nils Grandil og svona. En Daði var your main competitor. En það ekki málega? Jú, lengi vel, sko. Og við erum þetta bara mjög góður. Fylgjast hann kunni eitthvað í þessu. Þarna, ég... Daði kann allt í öllu, það er eitthvað sem komst að. Já, Daði erum auðvitað mjög góði vinnir og við stúdruðum mjög lengi saman líka, sko. Þannig að þetta þróaðist út í bara... Hann þess að er rómantísku bara ágætt sem vinnáttur, sko. Já. Og Daði er þetta bara svona... byggitt aldrei á sömu grunnsjónarmiðum og ég, veist, hann er alltaf verið duglugur og sinnt þessu vel og það er eitthvað sem ég verið í fólki. En hvað er, af hverju er Daði ekki stórmeistari en þú ert stórmeistari? Ef við komum með smá pimmir við það? Það er ekkit allra að sinna þessu á sama kraft og ég ger. Nei. En hann hefur allt í brunns að bera, hann á ennþá lengra í skapinu. Hann er frábær skapmaður, hann er að, hversu landa getur náð, það er þetta bara undir Daða komið. En ég held að hann hefði bara valið að gera eitthvað annað sem að er fullkomlega helllegt, myndi ég segja. Já. Mér langar að draga þessu upp úr þér, af því að þú talaðir bara Sigur Viljan og bara þessi löngun sem þú hefur alltaf haft til þess að vinna. Ef ég ætti að, þú veist, myndirðu segja án hóvarðar að þú hefur bara lagt mjög mikið á því? Hversu mikið? Ég myndi segja að þú veist að ég, fjölskylda mín, hefum lagt mjög mikið á okkur. Þú veist að því að þetta er þetta klisjusetning. Já, já. Og held líka að fólki segir þetta kannski án þess að minna en ég held mig að gera sig ekki grein fyrir hversu mikla fórnir maður þarf að færa til að ná þessum árangri, sko. Það eru gríðarlegar og ekki síst er það fjölskylda sem þarf að færa það, sko, af því að það þarf að fórna sumafríum í skákmót og það þarf að gera eitt og þetta og foreldrar mínir hafa stutt í baki á mér alla minn feril og það er ástæðan fyrir ég stórmeistar í dag. Það er ekki það er ekki bara af því að ég var stulluður, sko. En finnst þér þetta ekki, sko, nú tek ég aðra spurningu hérna, alltaf kveðir á kannski mannin sem situr þig í lið og búin að ferðast með út um allan heim að hjálpa þér að næli þessa áfanga á þessu stíð? Það kom nú ekkert gálegt úr þeim ferðum. Já! Nei, jú. Svóttum alltaf ekkert að málma á okkur stíð, sko. Já, já, við reyndar, þú varst ágætur í því, sko. Nótabeinu, það er eitt sem við gleymdum að koma inn á og við erum alveg að búnir. Hér var. Hvað ert þú að fara að gera í sumar? Þú ert að fara á eitthvað skákmót, eða ekki? Hvað meinar það? Er ég að fara eitthvað skákmót? Sochi? Já, er ég að fara til Sochi? Ég held að sé álíka líklegt að þú sett að fara til Sochi og ég, sko. Ok, en... Undir eðlum kringu það? Já, það er einu að vera 100% líkur að ef þú ert að fara, þá erum við líka að fara. En við glemdum að koma inn á það, að segjast að við erum ómikið búin að segja hér á þessi geitinn. Hann er ekki bara geitinn, heldur vannan daginn, hvað heitir þetta, Íslandsbikarinn. Mm-hmm. Og tryggði sig þar með sæti á heimsbikamótinu. Það var svona eins og að gefa fimmtabarninu þínu nafn, sko, þú varst að velja eitthvað. Já, en að það... Þetta er samt eiginlega þýðingar meira, ok, núna er Íslandsmeistaratitillinn alltaf horfinn síður sem við komum betri en á í hitaklega nú eftir, en segðu okkur, þú veist, heimsbikarinn, hvernig virkar þetta mót? Þetta er bara útsláttgefni, alveg eins og... Og hvað eru margir? Það eru 206 núna. Það eru óvinni margir og ég held að 56 stigahæstu tek ég ekki þátt til að byrja með. Mm-hmm. Þetta er þetta sterkasta mót sem ég tek ekki þátt í, alveg klálega, sko. Og sigurverinn, það er hvað?
150.000 evrur og sæti í áskorðumótinu. Einmitt. Og sæti í áskorðumótinu sem þýr er raun og vera að sæti í áskorðumótinu þýr er að sá sem vinnu það fær að challengea engin annan en geitina, Magnús Carlsen. Já. Þannig að það er risa dæmi sko. Það er það sko. Þetta er svakalegt. Þetta verður ekki mikið stærri vettvangur allavega. Og ertu byrja þú heldur að þetta verði ekki að veruleika eða sést að þetta mót fari ekki fram? Ég held að það sé einhver líkur því sko. Heldur að við bara senka já, því verður klálega að senka þetta fer alltaf fram á endanum. Já, þetta fær ekki fram á netinu. Nei. Þetta er það stórt að þetta Þarna, nei, þú veist, alls ekki sko. Leitt okkur aðeins gegnum þetta heimsbyggamót, var síðun einhvern tímann hættu? Þú veist, Íslandsbyggarinn? Já. Þú veist, hættu, þetta er þetta útsláð að keppni þannig að maður er einhvern veginn aldrei örugur sko. En, þú veist, mér leið vel. Í úrslitunum var þetta aldrei hættu, hann okkur. Var þetta ekki samfært um hann segja? Þetta var, þú veist, mér gekk mjög vel gegn hann segja, jú. En skilur við, jú, þú veist, þetta var samfærdi, en samfærdi þetta gæti orðið gegn svona góðum skákmenni svo hann segja. Þarna, sorry, ég eitthvað að reyna að þykjast kunna eitthvað að tabla. Jú, þetta var, þú veist, þannig sé samfærdi, þetta var smá hugst gegn gumma, ég ætti aldrei að tapa þessari sinn skák. Nei, einmitt. En gaman að geta gert þannig stórmeistari leið. Nákvæmlega. En það sat aldrei í mér, ég ætti að þola ekki að tapa. Og sérstaklega ekki svona með uppkunnverðum hætti eins og ég gerði. En gegn Hannesi þá var ég bara staðráin í að vinna. Veist, ég var aldrei að fara að tapa þessu einmitt. Þannig að... Og ég er bara sjaldan, bara eins og við talum fyrir sjálfum, ég er sjaldan sé jafn sannfærandi sigur með sá sem hann með svart. Hann tók hvítan og milli tveggja stórmeistara og svoleiðis. Pakka hann saman sko, fór ég afbyrjað og drátti ekki að betu eða eitthvað, ríkabull. Jú, þetta gekk vel svo skák, en og aftur, veist, ef mér líður vel þá tefli ég almennt vel og ég var tilbúin í það mót. Og ég, veist, ég man að ég sagði, fórst að skák saman til þess fyrir mót að ég að væri bara einn maður að fara að vinna þetta mót. Þú sagði það? Já, og hann getur, þú getur bara spurt hann að þessu, og þegar ég í þeim gýr þá er ég erfið vega, sko. En sko, talandi hérna einvíðið Gumma Kjá af því að aðdragandinn hjá Gumma að stórmeistaratitlinum er búinn að vera langur og strangur heldur betur þannig að sko ég hugsaði bara þegar ég var að fylgjast með þessu er þeir ekki bara af því að það var í kortum að jafntefli myndi kannski dögunum í fyrstu skákinni kom allir til greina bara að leika kannski fynda leiki í einhverju teóri sem þau þekktu og segja bara jafntefli. Nei, ég veist ekki, það Gummi er einn af mínu nánustu vinum og ég ber bara ómiklega vinningu fyrir honum og ómiklega vinningu fyrir bara skákinni að gera eitthvað svoleiðis, veist, þetta á að vera erfitt og þetta á að vera mikil svör áfangi, veist, ég mun aldrei gleyma því náðu sjálfu stórmeistaraflokkunum, ég bara var að tefla við skákum af Rúmeníu og ég man að ég bara svona féll fram á borðið af létti og ánægju, veist, þetta er bara ótrúleg tilfinning og það væri bara ekki rétt að gera með þeim hætti. Og síðan auðvitað er ég bara með mín eigin markmið og ég ætla alltaf að vinna Gumma alveg eins og hann ætla alltaf að vinna mig þegar við teflum. Og bara þín eigin prinsip líka, þú ert ekki að semja jafntefli. Nei, þú veist, það er bara, ég er ekki í stil að gera jafntefli, sko. Nei, frábært svar. Og þið getið lært að því, getið sagt ykkur, hverju ánægður. Þá er komið að hraða spurningum. Slags hitaklefum. Þetta er búið að vera ótrúlega gaman hann í kvöld bara... Ég veit ekki hvort ég geti tekið hitaklefa. Nei, ég er bara með stuttar spurningar. Þetta er ekkert eitthvað erfitt. Þetta er bara svona fyrir þá skákmennina úti sem er að horfa. Og ég leiðir aftur að taka svara tilbaka. En sérst, ein byrjun það stútur á hvítan. Þú mútið segja Sérfjör? Einn sérfjör. En samt nefndur Er það fyrir aðra? Nei, fyrir aðra. Þegar þú nefndir áðan, manstu að þú sagðir E4. Eða það, já. Og bara fara djúpt í bara E5. Nei, eða veist. Bara, leika mér. Bara reyndir eftir mér. Já. Eru blindskóka? Já. Nei, ok. Ok. Ég hef þetta bara loka spurningu kvöldsins. Þrjár byrjunir að stútur á hvítt og þrjár á svart. Og svo bara þökkum við fyrir okkur. Það er ekkert mjög mikið fleiri. Nei, veist, ég er að segja að þú veist, hvaða var í hann, það myndir sko, veist. Ég myndi opna sigillegur með E4. Svo myndi ég kíkja á mainland með hvítu eftir D4 sem ég kíkja á rólegri stöðu með C4 þú veist, ástila orðin hinn fullkomni skákmaður með hvítu sko en svörtu á myndi ég kíkja á sigillegurðina gegn E4
Ég myndi ekki ég að nimsu indverska vörð gegn D4 bara því að mann lægir svo mikið bara svona rolleri stöðutýpur þar svo myndi ég kíkja á kungsendur hann til að skoða hversar stöður og líka bara takast á við erfileika og ymislegt, þú veist, skákið mjög dýnamísk og skákið mjög flókið leikur og það einhvern veginn treyst að tölvun alltaf er ekki rétt að svarið, sko. Þannig að já, þetta er svona þessar þrjárbyrjunar sem ég myndi einblíðin á, sko. Og þá var það lokaspurning kvöldsins, hvenær fer Hjörvar í 2600? Já. Það er stórt spurt. 2022. 2022. Stórt. Herru, ég held ég séum bara góðir. Ældi líka. Takk kærlega fyrir kvöldið. Hjörvarsteinn Grétarsson. Og heiður að fá þig hérna minn. Já, frábært. Takk kærlega fyrir að fá mig. Já, takk fyrir kærlega. Fyrir skemmtun, takk fyrir okkur. Sjáumst að viku liðinni.